An domat si mer dann erëm live mat Breath of the Wild. Jo, bei mer hunn ech de Ben, dee jo virdrun e bëssen Animal Crossing gestreamt hat. An jo, elo maache mer weider mat The Legend of Zelda, do wou mer leschtens opgehal haten. Salut Ben. Voilà, salut. Du hues gesot ganz bëssen, ech war och schonns bal eng hallef Stonn am Gaang mat dem Read Crossing an elo maache mer e bësse mat Breath of the Wild. Haut e Programm, dat mer d'Tierm mol nach all fräischalten fir iech hei um Channel. Nee, dann nach Streit, wou mer eis dann rantrauen. Ganz genau. Ech mengen hei, wat mer has mat der Fakel hikruten. Jo, mir haten dat jo nach als lescht Missioun gemeet. Alles wat mer elo man ass Virbereedung op de Final Boss Kampf, also d'Schlass Hyrule. Do gëtt et och nach e Schräin ze huelen, mee deen huele mer mengen ech ganz zum Schluss. Ech giff virschloen, mir man elo wéi gesot, wéi s de scho soos, d'Map op an an engems e Schräin dee mer leschtens verpasst hunn, de Pingu hat mech dorop higewisen, dass mer do laanscht e Schräin gelaf sinn an der Wüste, dee mer eigentlech kéinten huelen. Ech gi lo mol bei deen, well deen ass ganz kleng an direkt gemeet, mee dat ass eng kleng Challenge a mir sinn dann direkt bei engem Gebitt, wou en Tuerm eis nach feelt. Do ware mer anscheinend nach guer net ragelaft. Dat ass, wann der hei bei des. Jo. Et hu Leit och de Stream nach nogekuckt, oder wéi versteet ech dat? Jo, genau. Hie sot mer, dass iergendwou hei bei de Yigas, do gëtt et eng Stell, wou esou Steng ronderëm opgebaut sinn an do brauch ee Brandschutz. A vue que dass mir elo 6 Brandschutzen hunn, kënne mer dat easy maachen. Déi krute mer jo quasi geschenkt vum Häuptling. Do stinn esou puer Goronen. Dat ass och e Schräin, deen hunn ech selwer och ni opgedeckt an réischt méi spéit dann, jo, fonnt. Ech gesinn den Sam ass schon do. Salut Sam, ech hoffen de Toun zwëschent Ben a mir an dem Ingame Sound ass sou ok. Dat misst vläicht nëmmen een confirméieren dass mer. Bass lo Gerudo Turm bass de gaangen, well ech spillen och lo simultan. Ah stëmmt jo, ok um Gerudo Turm si mer an souwäit ech weess Ass dat beim Versteck der Jäger? Do misst de iergendwou op der Map ronn Steng gesinn. Ech gesinn déi zwar lo net direkt. Ech mengen ech sinn do e bësse blann, oder sinn et beim Versteck der Jäger? Bon, mir ginn mol einfach dohinner. Misst hannert där Höhl do iergendwou sinn. Ähm, jo. Dat ass wahrscheinlech e Schräin, deen s du och nach net gesinn has. Do ja. sinn sou puer Goronen, déi sech do ëm d'Wettstreide ween am längsten op dem waarme Steen stoe kann. An jo, de Link kann sech do an déi Diskussioun amëschen. An dann hinne beweisen, ween do jo am meeschten Hëtzt aushält. D'Beschreibung fäerten ech och, dat ech déi guer net hunn. Ech si gespaant, ech kucken e bëssen nach mat an déi nämmlecht Richtung do. Jo, well ech muss et selwer elo och nach eng Kéier kontrolléieren, well esou genau weess ech et net. Et misst iwwert dem Versteck sinn, well ech gesinn hei op der Kaart gëtt et mer leider net ugewisen. Hien hat mer nämlech gewisen, dot et gesäit een halt sou ronn Steng iergendwou. Mee iergendwéi gesinn ech déi halt net. Äh. Ech kucken dat schnell no. Dat dat een eescht gemengt an eis net hei wëll Nee, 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 dat ass schonn eescht gemengt. Ech kucken enker schnell. Ähm, ech googlen dat schnell. Ähm. Dann wësse mer déi genau Plaz. Du hues keng sou eng an der Komplettlösung dran, sou e Schräin? Ah, ech kucke mol, well ech hunn een, wann s de rop gees, deen hues de och nach net. An salut Dino, wéi geet et der? En huet der net zoufälleg den Numm vum Schrein gesot? Nee. Hitze überstehen, do ass et. De Problem deen ech eben beim Buch hunn, ech hunn se all den Nimm no opgelëscht an wann ech d'Kaart hunn, dann ass se just ganz kleng markéiert. Sou, lo sinn ech emol beim Gerudo-Turm an do hunn ech just een ënnen erof, de Kima Suzu. Soss hunn ech elo do Steet do net, dass näischt. dat eng Schreinquest ass? Ah, hier hunn ech eng Schreinaufgabe der Champion nach. Schräinaufgabe der Champion. Dat ass se wahrscheinlech. Mee dat ass beim Duerf erem vun de Gerudos, vun den, wou mer als Madämmches erakommen. Dat kann et och net Ah sou, sinn. nee, dat kann et net sinn, nee. Äh. I'm a bit lost. Ech och grad. Mee dat ass net schlëmm, dat ass net schlëmm. Dat ass scho laang hier, dass mer Breath of the Wild gespillt hunn. Ech, ech fanne just leider grad absolut keen Hinweis, wéi ech dat ka sichen. Ähm, Weiße Steine sichen ech mol einfach. Einergeen dieser Schrein liegt im Nordwesten des Gerudo-Turms. An dee See, an wat muss een dofir man? Op engem der Plateaus iwwer der Schlucht vum Versteck der Jäger führt. Jo, dat kléngt no deem Schräin. Liicht Leuchtstein op de Sockel ofleeën, damit de Schrein optaucht. Ah jo, ok, jo, dat ass och e Schräin, deen ass hei bei de Jäger. Ech hunn dat elo, sorry, ech hunn dat elo verwiesselt. Deen huet hie mir nämlech och gesot, wat een do muss man an wéi een dohinner kënnt. Ok, sorry, ech hunn dat bësse verwiesselt, mee et gëtt och e iergendwou e Schräin mat Geronen, déi sech do, wéi gesot, sou bëssen matchen, wien am längsten um Steen sëtze kann. An dat ass och normalerweis hei an der Géigend. Mee bon, da gi mer mol bei de Leuchtsteinschräin do, well dat ass eng ganz einfach Aufgab. Do muss mer einfach e Leuchtstein op déi, op dee Sockel do leeën an da kréie mer eis E schéine Schräin. Ech mengen ech lafen an déi richteg Richtung. Du kanns dat awer gären och nach eng Kéier kontrolléieren. Ech sinn do laanscht de Koga elo gelaf. Hoffen mol einfach dat mer déi Richtung iergsi elo fannen. Sou am Buch ass eben ofgedeckt dass de eng Kéier sou klengen Dock gesäis mat engem klengen Steen nach. Bah mir gesi lo mol nach e Croc. Voilà, den éischte vum Dag. A wahrscheinlech net de leschten. Deen hunn ech meng ech op mengem richtege Spill och nach net, well hei uewe meng ech war ech och nach ni. Mee da sich mer lo deen ee Schräin. Dee war awer hei an der Géigend da. Kuerzzäitgedächtnis. Ah, ech hunn e fonnt, ech hunn e fonnt. Okay. Äh, wann s de kuerz d'Genauegkeet brauchs, du gesäis do sou eppes, wat wéi e Bumerang ausgesäit, direkt lénks niewent dem Tuerm, zwëschen deenen zwee ronne Fielsen ass en dann. Okay. Voilà. Ech weess net, äh, dat muss een net, also hei muss een dann den Steen liesen an den Steen verreet engem dann, dass een Leuchtstein do drop muss leeën. Voilà. Mir hunn och nëmmen ee Leuchtstein, okay, krass. An dann taucht e Schrein op. Also villmools Merci do fir d'Hëllef. Also am Moment ech schlafen hei am wéi en Tourist ronderëm an ech fannen net de Ripli. Ma Mä bon, ech kann der elo et ass d'Kaart nach egal. eng Kéier weisen an da kënns de och dohinner. Ähm, hei, wann s de elo eng Kéier op de Stream kucks, ähm, Du gesäis den Tuerm ass do zwëschen, also et ass zwëschent der Yiga-Festung an dem Tuerm, zimlech ënnen. Net wäit vum Tuerm fort. So, an ech denke mir ginn da lo mol einfach do ran. Natierlech ass fir de Ben e bëssen Delay am Stream, ne, fir jiddereen. Dat heescht, hie gesäit dat dann e bësse méi spéit. Ech, ech ka scho e bësse weiderman. Ob hei elo eng Prüfung ass, weess ech net. Ech denken awer schonn. Zweierlei Bomben. Ah jo, ech mengen, ech weess, wat ee muss man. Äh, oder och net. Ah, do ass mal eng Öffnung. An dann hu mer hei. Hoppla, da bist falsch Richtung gelaf. Ech hunn emol das Team do gestoppt an RIP me, ech war schon uewe bäi der Statue, wou s du déi Foto lo hinne gemeet has. Ah sou, okay. Mat mir fiers de keen Auto. Dat huet scho seng Grënn, wa mir eis mam Auto ënnerwee sinn, dass du fiers. Ech wollt och nach kucken, hu mir eis Ritterrüstung komplett kaf? Well ech géif déi ganz gär haut och ab und zu ëmmer e bëssen opstocken, well déi Rüstung ka relativ staark ginn an iergendwann wäerte mer eis dann déi Antik-Rüstung och gönnen, well déi brauche mer definitiv dann am Final Battle. Hä, geet dat hei net drop? Ah, hei hu mer zwou. Dat muss mer e bëssen timen, okay. Okay, da wat? Ja, dat huet geklappt. Sehr schön. Och moien un Dino, ne, falls ech dat lo vergiess hat ze soen. Herzlich willkommen am Stream. So, an elo muss mer hei de Knäppchen aktivéieren. Ja, schon Bomb doch bei mir. Ah, ups. Sorry. Ech muss de Knäppchen awer erëm zouman. Äh, warte mal. Da bringe ich mich selber un. Ähm, dat ass och gutt. So, wir müssen do drüber stoen. An... Ja, an hei mussen zwou Bomme sinn, oder wéi? Okay. Dann nehmen wir mal déi dohinner. An eng Bull. Die sprangen lo de ganze Zeit hei normalerweise hin an hier. Hoffentlich. Ja, ech gesinn déi zwou. Da loosse mer déi eng mol explodéieren. An dann misste mer och déi aner zünde kënnen. Scheint awer net. Ah, déi ass do uewe leie bliwwen. Okay, nice. Eng Truhe hu mer elo net fonnt, oder? Nee, hä? Äh. Da ginn ech mol schnell, ech gi mol den Schrein léisen an da kucke mer, wou d'Truh ass. An mir kënnen natierlech och erëm an Ausdauer investéieren, wäerte mer och man, dass mer halt iwwerall kënne eropkloteren ouni gréisser Problemer. Ech mengen, deen een oder aneren Tuerm ass natierlech nach e bëssen héich geleeën. Et wär net schlecht, wa mer do dann ouni Problem drukommen. So, ech ginn enker ran, well ech elo guer keng Ahnung, wou d'Truh soll sinn. Kann mer awer virstellen, op wéi enger Stell déi sech verstoppe kéint. Eventuell hei hu mer eis net genuch ëmgekuckt. Ah, gesitt der? Hei ass schon eng Truh. An dat ginn 100 Rubinen. Dat ass gutt. Mir brauche Geld. Mir brauchen souguer vill Geld. An dat war et schon. Dat war d'Truh vum Schrein. Méi gëtt et hei net. Äh, Ben, bass du nach am Schrein oder wou bass du drun? Ech sinn am Schrein, ja, ja. Ech kucke lo mol meng éischt Bomm ze zünden. Okay. So, da kucken ech just schnell. Äh... Ech do lo och fonnt, ech hunn do en Tour ronderëm gemeet, okay. Anscheinend gëtt mer deen anere Schräin nach net ugewisen. Gutt, da fanne mer deen iergendwann eng aner Kéier. Dee Ping, wou Dir am Fong wollt soen och elo, oder? Jo, genau, genau. Mat sou ronne Steng an engem Goron. Wéi gesot, ass eng Schräinquest. Misst een op der Map erkennen, mee ech gesinn se elo leider net. Nee. Jo gutt, dann gi mer mol einfach weiter. An jo, wann s de am Buch nach solls eppes fannen doriwwer, ka mer jo enker zréckkommen. Nun gutt, ech huelen zwar och déi Leuchtsteiner hei mat, well dat sinn eventuell Ressourcematerialien, déi mer brauche fir eis Rüstungen opzestäerken. An jo, dat kann een ni ze mann hunn. Kann een dat do och asammelen? Jo, Blutkraut. Ech hunn och do, gesinn ech grad, nach iergendwéi eng Quest um Lafen. Ech weess just net, wéi eng dat ass. Wat leescht do? Der andere Forscher. Ah, okay. Berichte Robello davon. Ah, okay, okay. Ja, da kënne mer jo dann awer mal an der Géigend vun Hateno sinn. Mir man eis lo an, op de Wee an eng méi äiseg Landschaft. Do ass nach e Jäger, deen e bëssen géint eis kämpfe wëll, mee mir ignoréieren deen natierlech gekonnt. Sou, hei brauche mer e bëssen Upstream. An da renne mer Richtung dat unbekannt Gebiet. Ja, genau. Ech ginn och hei erop eng Kéier kucken. Also mir kucken eis haut natierlech gemittlech alles un. An niewebäi, falls een am Chat iergendwéi en Thema huet fir unzeschwätzen, kann en dat gäre man. Hei ass awer. Dat Bommerätsel ass scho gäil. Ja, gell, dat ass bëssen tricky. So, da kënne mer jo och mol kucken, ob mer den Tuerm direkt erkennen. Et geet an eng Schnéilandschaft, wéi et ausgesäit. Gerudo Hochland, mengen ech, ass dat. Mäi Schräinsensor ass och agestallt, ne? Dee steet op Schräine, genau. Also normalerweis wa mer laanscht dee lafen, blénkt deen natierlech och op. Hei ass lo dem Koga seng Arena. Okay. Dat ass nach e klenge Wee bis an déi bësse méi onbekannt Regioun. Mee mir brauchen hei natierlech och erëm e bësse méi eppes Festes, well et hei méi kal gëtt. An hei ass e Schräin in der Nähe, okay. Ja, mir waren nach net sou oft am Schnéi. Mir waren quasi nëmme fir d'Ornie kuerz am Schnéi, awer ah, ganz am Ufank am Tutorial, awer soss hat mer nach keng gréisser Kontakter mat den grousse kale Landschaften. So, anscheinend lafen ech Richtung e Schräin. Ja, anscheinend geht es an die Richtung, also Richtung Norden. Soll sich anscheinend e Schrein befannen. Do ass och ëmmer Géigner opgetaucht. Ich hoffe, dir mécht eis net ze vill Problemer. Mir hu jo och am leschte Stream de Schutzschild krut. Dir kënnt haut definitiv méi oft an den Asaz. Sou, a mäi Sensor, dee seet zwar hei wär e Schräin, ech gesinn awer keen. Hm. Vläicht vu méi uewen. Eng pazifistesch Léisungssicht. Jo, genau. Na, firwat net? En plus ginn eis Waffen doduerch nëmme futti. Dann d'Waffe brauche mer fir de Ganon ze besiegen. Mer musse lo net all eenzele Géigner hei ëmmetzelen. Soulaang si eis näischt dinn, di mir hinnen och näischt. Sou, hu mer vun hei uewen e bessere Bléck op eis Landschaft, well mir lafen anscheinend a Richtung vu Schräin. Dee misst awer geschwënn an der Géigend sinn, well. Hm. Ah, Moment. Ech mengen, ech gesinn en. En ass just agefrueren. Dann ass d'Fro, hu mer Feier derbäi? Ja, dat gesäit no Schräin aus, ne? Oh, mat Äisgéigner. Okay, déi do muss ech zwar elo leider ëmmetzelen. Déi sinn dann awer e bëssen ze geféierlech. So. Et war de Blëtz, net mir. An ech mengen, hei dranner ass dann e Schräin. Da géif ech mol kucken, ob mer eng Feierwaff hunn. Hu mer. Okay, stelle mer eis mol heihinner, well dat ass zimmlech cool. Wa mer eis hei mat enger Hëtztwaff histellen, schmëlzt dat Äis. Dat dauert natierlech elo e bëssen. Kann man leider och elo net wierklech beschleunegen. Muss man einfach e bësse waarden. Dir kënnt och e Feier leeën, äh, andeems der einfach Holz huelt. Äh, do. Einfach hinnerleeën an unzünden. Alles wat Feier mécht, misst normalerweis funktionéieren a kann hei d'Äis schmëlzen. Sou, an ech hunn nach esou een Feier, äh, Äisgeescht héieren. Ah, ech gesinn en souguer. Deen huet den anere Blëtz iwwerlieft. Ass awer elo och dout. Höhere Gewalt, ja genau. An hei gesi mer de Schräin schonn. Okay, also en taucht wierklech grad op. Ja, Dir gesitt, dat Lagerfeuer mécht dat definitiv méi schnell. Tiptop Saach. De Ben soll mol de Grill ugeheien. Da schmëlzt et och méi séier. Okay. War scho witzeg, du bass scho beim nächste Schräi, ech hunn den heiten elo mol geléist. Nice. Ech hat bei der leschter Ebene e bëssen de Problem, ech hunn net gecheckt, dat dat eng zweet Bomm do dra leie bleift an dem Käfeg. Ma du wäers laachen, ech hunn déi och gesicht, ech wosst och net, dass déi do hänke bleift. An jo. Ja, et deet mer leed, Jungs, mee dat dauert hei elo e bëssen. Do kann ech leider och näischt änneren. Ech ka mol probéieren, kann een hei schlofen an dann ass d'Äis fort, oder geet dat net? Nee, dat geet leider net. Nee, am Géigendeel, ech mengen, d'Äis ass schon nees... Ah, nee, nee, okay, d'Äis ass nach ëmmer op der gläicher Stell. Ja, ma dann leeë mer nach e Lagerfeuer. Bass du elo beim Olpa Hochebene? Äh, jo, genau do sinn ech. Dee Schrein hunn ech scho Gott sei Dank Deen hues du schonn, okay, jo, ma do muss ech elo nach e bësse waarden. Do Rätsel hunn ech och dobäi gewaart a geduecht, kann net sinn, datt dat de Geescht kritt, ass dat Äis do sou ewech ze kréien. Ass schonn zéi dat Äis. Mengt ee bal mir wären an den Nord oder Südpol wou mer géife spillen. Breath of the Wild gëtt kee Klimawandel anscheinend. Ja, mir si gläich duerch. Mir misste geschwënn duerch de Schräin lafe kënnen. Ech hunn och leider keen Feierstab oder sou hei. Dach hunn ech och. Ah, vläicht hëlleft dee méi. Oh, dat gesäit gutt aus. Ah, lo ass e futti. Ja gutt. Bëssen ironesch, du hues virdru geschwat vu Ressourcë spueren a sou, a lo hei bass du Jo, lo hu mer scho futti gemaach. Ah, an do ass de Schräi fräi. Kënne mer jo lo eragoen. Mol kucken, wat eis dobannen erwaart. Äh, schmelzendes Eis. Okay. Ah, ech kennen dee Schräin nach. Da muss man den Äisblock do duerch déi Feierdinger bréngen. Hä? Okay. Ah, ech däerf natierlech mäin Schwert net eraushuelen, wat Feier mécht. Stëmmt. Ja gutt, deen Äisblock kënne mer mengen ech scho vergiessen. Looss den einfach schmëlzen. Huele mer eis en neien. Sou. Packe mer eis Waff fort. Da kucke mer, dass mer dem, dass mer do propper duerchkommen. Haben wir eis bësse vum Waasser hei viru. Vläicht hëlleft och, dass mer, wa mer d'Äisschwäert auspaken, dass dat e bësse killt. So, hei muss mer e bëssen oppassen. Kommen awer gutt duerch. Ech menge hei kënne mer et dann e bëssen rutsche loossen. Sou, tipptopp. Da muss man dann e bësse mam Lava oppassen. Äh. Dat huet awer och geklappt. An do geet et wéi weiter? Ech gesi mol eng Truh. Ech gi mol dovun aus, dass mer hei Stasis-Modul benotze kënnen. Nee, kann man net. Da muss man wuel den metallene Block hei huelen. An den dann hei undocken. So. Du hues mer do eppes ragepost. Ech erkennen dat zwar elo net direkt. Dat ass fir den nächste Schrein, deen ech der proposéieren, den Aen-Overwächter 4.0, ob s de nach scho drop bass. Ah, okay. Da waarten, ech maan se hei elo nach fäerdeg. Hei kënne mer bei d'Truh kommen. Deems mer dee Block dohinner leeën. An den do rafléien. Und da hu mer nach en Äisschwert krut. Cool. Und da si mer scho gläich um Ziel. Äh, Schräin hu mer wahrscheinlich och d'Truhen all fonnt. Ja, genau, tipptopp. Huelen eise Würfelneiker mat. So. Muss man sich hei iwwerleeën, wéi maache mer dat hei? Äh. Ech äh, misst vläicht d'Äis duerchrutsche loossen. Nee, dat ass ze kuerz. Äh. Gëtt et iergendwou nach e Block? Ausser ech kann dat esou man. Nee, kann ech och net. Gi mer mol riwwer kucken, vläicht gëtt et e Schalter do. Ech kann mech souguer nach verbessern. Op der Ebene wou s de bass gëtt souguer nach en ee weideren an deen hoffen ech dass d'elektresch. Pfeiler vläit dran hues. Nee, ech loossen dech elo mol hei rätselen. Ech si frou, ech déi Elektresch doten och Pfeiler. gemeet huet. Ja, ja. Ech weess net, ob ech kanns drun erënneren, et gëtt sou Schrein, wou s dann op der Mauer sou wéi e Blëtz eppes markéiert hues. Hm. Mä bon, mir loossen dat do elo net ze vill hei iwwerdrësslech gi, soen ech mol. Ah, Moment, vielleicht kann ich hier einen kleinen Spalt machen. Wo der Link da so just durchpasst. Hm, Link ass e bëssen déck ginn. Vum Goofy, Mister Goofy sengem Iessen. Do war jo nach eppes. Do war jo nach eppes. Merkst du, elo kréien ech och déck Loscht do drop. Dat war eng Woch hier, wou ech fir d'lescht do war, wou s du hei waars. Upsala, dat wollt ech net man. Oh lol, mee dat huet awer eppes bruecht. Lol, dat huet eppes bruecht. Ech kann leider den Äisblock net verschieben. Kann ech do e Ballon drop setzen? Mol kucken. Wann ech der hunn. Souvill där Octo-Dénger hu mer net futti gemeet, jo. Ah, hei kann een näischt an d'Hand huelen, okay. Rip. Mhm. So, wëlls du Hëllef? Nee, ech géif dat scho gären alleng léisen. Well, also am Buch, dat ass wierklech no life, dass de, ja, wéi soll ech soen, probéiert nach e bëssen alleng, mee ech hunn et grad gelies an et ass sou en okay Moment. Du wëlls den Äis, den Äiswürfel wëlls du jo elo riwwer kréien, dat ass d'Idee. Jo, natierlech. Ja. Ech schiben déi elo riwwer. Ah, huet geklappt. Ech hoffe, da ass genuch Äis fir hien. Lel. Si hunn der einfach carrément gesot am, am Buch, gei de Schäiss einfach riwwer, wuertwiertlech. Ja, einfach duerchgoen. Okay, jo, ech hunn e riwwer geschoben elo. Du hues der d'Liewen da wierklech komplizéiert do gemaach. An dat ass en neit Zeichen der Bewährung. Nach zwee an dann hu mer 4 nei, nee 3 nei Upgrades. Dat ass zimmlech cool. Wäert ech alles, denken ech, an ähm, an d'Ausdauer pushen. A wann déi voll ass, da ka mer dann d'Häerzer sammelen. Vue que dass mer jo souwisou all Schräi man, dierft dat kee Problem sinn. Sou, eis Rees geet weiter, obwuel, du has mer jo do eppes gepost. Ass eben Ah, elo du do, weis den du hues Tuerm, oder? Vu wat schwätz de? Du hues de Kuyetaka hues de jo elo gemeet an et ass nach de Kima Kusasa. Deen ass op där anerer Säit, oder wéi? Deen ass op der anerer Säit. Ass eben meng Propos, wa mer schonn an deem Gebitt hei sinn, wisou dann net einfach och deen nach probéieren. En ass virum Agatbierg. Wann s de op der Kaart kucks, kanns de do vläicht eng Markéierung maachen, ech weess et net. Wann ech do net war, steet dat leider net op der Kaart, Agatbierg. Nach méi no lénks mat der Kaart goen. Méi no lénks. D'Etapp virdrun ass Beryl, Schneefeld, Gerudo-Gipfel, da kënnt hannendrun Agatberg, dat ass sou ganz lénks. Ah do, Agatberg. Do ass eben nach deen éischte Schrein. Okay. A beim Gerudo-Gipfel, dat ass da fir herno, do ass dann sou eng Aart Rätsel vläit, déi mer kucken ze maachen. Dat ass Wandgemälde heescht d'Schreinaufgab. Mee do Ja, dat ass dat mat dem Donnerpfeil, ne? Ja, ja. Dat huet, hunn ech laang gebraucht, bis dass dat geléist war, well, keng Ahnung, iergendwéi huet dat ni funktionéiert. Hei kann man no erofsurfen, Richtung Tuerm. Oh, ech hunn mäin Chat net méi op. Sou, do ass den Chat. Chat ass total roueg, ech kucken och mol mat, keng Angscht. Déi lescht Diskussioun war d'Grilldiskussioun vum Siege 03 vum Sam, deen mam Grill ebe wollt e bësse méi hëtzeg hei maachen. En Gerudo Zweihänder. Ah, dofir hu mer keng Plaz. Da schmäiss ech eppes fort. Eis Fakel, déi brauche mer nämlech demnächst, meng ech net. So. Sehr schön. Ja, an den Not kann liewen. Keine Ahnung, den deet eis lo näischt. Den nervt eis e bësse bis e puer Kilometer an dann huet e keng Loscht méi. Einfach nur ignoréieren. So, do ass nach eng Truh. Déi hu mer natierlech all mat, well do kënnen natierlech interessant Saachen dra sinn. Äh, ja, okay. Déi fiert eis e bësse fort. Een, deen s du sees zum Joé, dee Schrein, oder wéi war et? Ja, genau, genau. Dat ass e Schräin, wou sech Goronen, äh, jo, sou op enger waarmer Plack stinn a vun der verlaangen, dass de och op där waarmer Plack stees. Bride of the Wind Type. Yes. Hun dee fonnt. Hues den fonnt? Den ass awer hei bei de Gerudoen, ne? Ähm, du kënns méi no dru beim Turm der Wüste. Oh shit. Wär den hu mer dat och op der Lëscht hei. Okay, ech hunn eppes ganz aneschters fonnt. Salut. Jo, do wollt ech elo net hikucken. Salut Steve, jo Bite of the Wind Type ass ugesot. Mir kréien et elo mat engem Wächter ze dinn. Ah ne, dat scho gesinn. Ah, tipptopp. Kann sech awer net beweegen, oder? Nee, deen ass stationär. Dat ass eise Virdeel. Ähm, jo, ech denke mir ginn dem mol en Elektroschock. A schon ass en down. Nice. Eng Truhe hei. Ja, tatsächlich. An die Stécker muss man asammeln, well mir brauchen die antik Rüstung definitiv. Die ass richtig stark. Grad wa mer bei dat Ganondorf Castle wëllen, wär et net schlecht sou sou Ausrüstung derbäi ze hunn, well do wimmelt et vu Wächteren. Sou, Agatbierg dauert nach e bëssen, ne? Jo, d'Rees bis dohinner dauert halt leider nach e bëssen. Wollt geduecht, wa mer elo schon hei dra sinn, dann wann s de dee scho gemeet hues. Ass du brauchst net méi herno an déi Géigend hei zréck ze kommen zum Beispill. Genau, genau. Äh, dat weess ech net, ob dat duergeet. Mat e bësse Gléck. Komme mer do erop. Dank der Algenzopp kréie mer dat och ganz easy hin. Oder och net. Ass de Game Over gaang, oder? Si Game Over gaang? Nee, natierlech net. De Schnéi ass dann awer nach net sou haart. An do läit och rëm eng Tru. Ja gutt, da war et jo gutt, dass mer erofgefall sinn. Hei hu mer rëm eng Tru. An jo, ech man déi Truen alleguer op, well all Rubin, dee mer fanne, fanne kënnen, zielt. D'Spill gëtt nämlech nach extrem deier ab elo. De Steve freet grad, Wéi geet de Leit um Controller? Wéi geet et den Leit um Controller? Heescht, wéi geet et dir? Ech Ah, sëtze wéi grad geet et hei am mir? Jo, mir geet et gutt. Lol, de Link mécht nëmmen nach komesch Grimassen. Ah, well e midd ass. Sou, do hu mer nach en. Eng Truh. An nach eng Truh. Okay, ich, deet mer leed, ech renne grad vum, vum Schräin fort. Mee hei sinn iwwerall Truen. Okay, eng Gerudo-Waff brauche mer elo net. An déi Truh ass fake. Do freet ee sech, wien huet déi Truen am Schnéi verluer? So, an da geet rëm Richtung Agatbierg. Ech stellen mer ëmmer Fro op ënnert de Schung vum Link op déi Féiss net scho komplett blo sinn mat souvill Truhe wéis du haut do schonn opmëss. Ech hunn d'Féiss scho wéi wann ech moies erëm widder de Schaf säitlech dee géif kréien oder sou an de Link deen vun enger Truhe widder déi aner kluppt deen. Du hues grad Damage aus enger Truhe krut, hu ech dat richteg gesinn? Ech mengen d'Truh huet mech geschlo, jo. Geschlo gi vun enger Truh. Einfach geschlo ginn. Äh, nee, et gëtt kee Maximum. Also, op jiddefalls keen 10.000 Rubiner si méiglech, 90.000 Rubiner si méiglech. Ech weess net, ob et 100.000 Rubiner ginn, mee et gëtt eigentlech kee Maximum. An dat och net, also vun Ufank un kann een ultra vill Rubiner droen. Mee Rubiner si wertvoll, well et si vill Saachen déi ee kafe muss, besonnesch déi Feeën, déi kaschte jo och säi Geld. An gutt, dass mer hei laanscht lafen, well hei ass dat Schwäert vun deem ech geschwat hat. Dat ass d'Schwäert vun där achten Kriegerin. Déi, dat ass iergendwéi hei an der Landschaft verluer gaang. A passt hei op, well hei leeft och en Leune ronderëm an do ass se schonn. Do dinn ech meng Waffen lo aus, well ech hu wierklech keng Loscht, dass dee mech lo ugräift, well deen, jo, dofir si mer wierklech net gerüst. Bass de sécher, dat deen ouni Waffen dech erahoult? Jo, wann s de net weis, dass de en wëlls ugräifen, mécht en halt och näischt. Du solls natierlech och net ze no goen, mee Soulaangs de deng Waff net zécks, gräift en dech och net un. Eigentlech sinn déi friddlech. Jo, kuck. Ass jo am Fong am Spill ass et just eng Kéier bäi den Sora wous de muss den. Genau, deen ass vläicht e bësse méi aggro, mee deen dote mécht eigentlech normalerweis näischt. Kuck der just elo no, he is watching. Jo, genau. Wéi gesot, soulaang mir keng Waffen zëcken, ass et deem och egal. So, ass hei uewen eppes oder was? Nee, mol net e Krog. Schued. So, lo misst eise Schreinsensor geschwënn ausschloen. Ja gutt, déi do schloen einfach op eis, dat stëmmt. Aua. Da packe mer besser erëm eis besser Rüstung op. Och wa mer dann e bësse fréieren, mee léiwer fréiere wéi vun deenen zerklappt ze ginn. An ech iesse mol direkt och nach eppes. Äh, puer Äppel. Fësch. Ja, zwee Kriibsen. Sou, elo misste mer dee Schräin awer demnächst gesinn. Ah, do ass en! Dann dinn ech schnell erëm meng Kleedung un, déi eis vun der Keelt schützt. An da geet et Richtung dee Schräin. Wäers fluchen mat mer wanns de lo derbanne bass. Oh mei. Wat kënnt da lo op eis duer? Wann der Popcorn huet, Kanner, elo ass de Moment wou der sollt eraus. Kréie mer elo e Kampf oder wéi? Oh, kënnen déi do mech och a Rou loossen? Sou, da gi mer mol an dee Schräi ran. Kucken eis dat mol un. Dat ass bestëmmt erëm Gyrosensor. Enjoy, sou ech. Ei. Bësse Waasser gedronk. No der laanger Wanderung. Dat brauchs du lo. Ah nee, hei ass alles. Oh jo, okay, et gëtt e Kampf. Ma da looss eis mol eis bescht Kleeder undon. Ah, d'Reckenkleid ass tatsächlech ee Punkt méi staark wéi d'Rüstung. Ok, dann misst dat dunn eis stärkst Uniform sinn. Ok. Waffen huelen wir mal déi do mat. Äh, jo, an e Bou. Hu mer do en antike Pfeil? Ne, hu mer keen, okay. Ja, bon, Kraftprobe schwierig, ne? Si guer net méi sou fit fir ze kämpfen a Breath of the Wild. Ech hunn iergendwéi den Timing komplett verfeelt. Oder verléiert. An dir hutt souguer 3 Waffen, yikes. 3000 Liewen. Ma merci Ben. Ganz gär geschitt. Muss een, muss awer och leider gemeet ginn. Ech si frou, dat ech dat fir 3 Joer eng Kéier gemeet hunn. Ech weess och net, wéi ech dat gepackt hunn. Do si mer schon d'Schweesspärele bestëmmt ausgaangen, mee bäi mir ass en Heekche beim Schrein do. Deen dréint awer lo net an d'Kéier, oder? Nee, okay. Jo, 100 Le jo, 50 Liewen hat man schon mal durchgezogen. Sehr schön. So. Okay, dat ass keng Bullet Time. Okay, komisch. So, dat éischt Schwert ist schon mal down. Stroum ass vielleicht och interessant. Oh, dat zerbrécht gleich. Schmeiß mal dat oppen. Äh, Zweehänder géif ech net gäre géint dee benotzen. Mee mir hunn och bal nëmmen nach Zweehänder. Okay, dann fréiere mer en an. An da schloe mer mat engem Hummer oder sou drobber. Jo, dat, dat war relativ gut. Stasis-Modul. Ech géif gär eng Bullet Time Mic rauskréien, mee ech sinn do ze fréi dru gewiescht. Okay. Hä? Okay, dat war keng Bullet Time. Krass. Sou, den Hummer ass dann och futti. Geschwënn hu mer keng Waffe méi, och cool. Äh, Felsenspalter, jo, dat kënne mer och huelen. Ah, do ass eis Bullet Time. An dat mam Felsenspalter. Dir kënnt och an d'Bullet Time goen an dann d'Waff nach wiesselen. Dat geet och. Dat kënnt der och man. Äh, hie gräift mech lo gläich un. Dat wäert säin éischten Treffer sinn, ausser ech kann d'Äisschwäert ganz schnell zücken. Jo, huet funktionéiert. Tipptopp. Gerudo Zweihänder. An do huet en eis e bëssen erwëscht. Dann heale mer eis ganz schnell. Hei ënne gëllen natierlech déi ganz Dénger, déi mer fräigeschalt hunn vun de Wächter, äh, vun de Recken. Déi Bonusse hu mer leider net. Dat heescht, mussen och deemnächst e bësse léieren, ëmmer e bëssen eppes ze kachen, wa mer Kachstelle fannen. Dass mer halt effektiv gutt Iessen hunn, wat eis schnell heale kann. Trüffele géif ech lo mol nach halen. Ech géif déi Nëss hei nach iessen, sou. So, Link rëm opstoen. Hie kënnt rëm am Stasis-Modul. So, Felsspalter. Den och lo freck ass, cool. Aua. Ah, säi Schued ass wierklech grouss. Dat ass schlecht. Mee d'Halschent ass scho mol fort, dat ass jo scho mol schéin ze gesinn. An ech muss wierklech luewen, ech hat no méi Game Overs wéi s du den Ament. An ech hu souguer mat mat Iessaache mech méi defensiv Ah, méi opgebaut, jo. Well ech, wéi wéi wes du mat ëm ass dat mat der Slow Motion, dat dat ech kréien dat nach nicht Plan vun der Tinnessen do guer net. Ah jo, d'Bullet Time, jo gutt, dat ass wierklech e bëssen advanced, mee jo, fir, grad fir de Final Boss brauch mer se definitiv. Yep, merci fir déi Opmierksamkeit. Ah, dat war, ups. Boah, du kanns bet mat eng Kéier spillen. Äh, hallo? Ah, anscheinend kann een d'Waff awer net wiesselen, dann ass dat gepatcht ginn. Am Ufank vum Spill gouf dat awer. So. Also no dem Kampf hu mir geschwë keng Waffe méi. So, äh, ja, dann schloen ech lo mam Äisschwäert bëssen drop. Ah, geet a säin defensive Modus. Okay. Oder och net. Ja, do muss man lo bisschen an d'Loft sprangen. So, dat waren enker 30 Liewe fort. Hien huet seng Lanz verluer, kann dat sinn? Ech mengen. Ah nee, net se nach, mir benotzen net. Lol. Ah ja, d'Gerudo-Schwert, Mann, dat zitt richteg gutt of. Sehr schön. So, hallo. Wat mengs de, ass virdrun nach ee Spoiler beim Steve? Ja, er kritt mech ëmmer erëm getraff do. Dat ass e bësse schued. So, ech krut e geblockt. Ech géif awer elo ganz gären nach eng Kéier iessen, well ech weess och net, hu mer Feeën? Nee, sollt mer stierwen, si mer wierklech dout. Also mir musse elo wierklech de Kampf packen. Ass besser, mir maachen och deemnächst e bësse Food, well eis Ressourcen hei gi soss ze schnell opgebraucht. So Steve mat der Bullet Time, ech ka sinn dat den Eric do vläit e Spoiler gemeet huet, mee ech kucken awer. Äh, mat der Bullet Time? Wie, wat mengt der mam Spoiler? Also jo, den End, also den Endgéigner do laanscht ze kommen ouni Bullet Time, Respekt. Also jo, et ass e klenge Spoiler. Mee bon, eigentlech léiert een d'Bullet Time am ganze Spill ze benotzen. Ups, hunn ech eppes falsch gemaach. Net schlëmm. Bon, ech spillen och nach ëmmer. Breath of the Wild ka jidderee spille wéi e wëll, ne? So, elo fortlafen. Eng kleng Anekdot aus bal 15 Joer TL war The Legend of Zelda Wind Waker war ech ëmmer de Windfailert. Oh nee, rip. Rip, ja. Hunn ech och ni fäerdeg krut, well ech einfach mam Link, Link an ech, dat ass einfach eng, eng Relatioun, se ist sehr kompliziert op Facebook. Sou, deen ass geschwënn down. Ech weess net wéivill Damage e Feil mécht. Oh, awer net wéineg, 30. Kleng Tipp, probéiert eng Elektrofeuer ze halen, bis et geet. Ja gutt, jo mir hunn nach déi Missioun do virun eis, mee mir ginn do an en Elektrogebiet. Normalerweis fanne mer do nach vill Elektro. Wann net, kafe mer se bei den Orni, déi verkafen déi normalerweis. Sou, elo kënnt mäin Haassdéngen. Dee schéisst dräimol oder fënnefmol, ech weess et net méi genau. Ah Gott. Okay, zweemol. Oh, nach ee Pfeil, da wär en dout. Ah, déi, déi do Schlusspassage, gell, das, do sinn ech sou wéi en Chicken Nugget hin an hier just geflunn. En Chicken Nugget am Frittefett, oder wéi? Ja, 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 sou sinn, du kanns der nech virstellen, also dat war schwéier Zäite fir mech ëmmer do. Do, do ass aus dem Link 100 Chicken Nuggets ëmmer ginn. Sou, eent vun eise Schilder mengen ech ass geschwë futti, dee schmäiss ech da lo hei fort. Ah nee, mir hunn se verraschten Dreck. Just hierwann, du misst do fir d'éischt op der Tabanta-Brücke deen triggere mat deem s de mat engem schwätz, steet hei. Ah ok, wat den Gemälde? Gaggel heescht deen. Ah, gesi mer jo dann, wa mer an Tabanta sinn. Ech mengen do hu mer d'Fee och nach net gemeet, oder? Mir hunn nëmmen eng Fee opgedeckt, well mer do nach ni waren. Kann dat sinn? Sou, jo, déi Kämpf huelen natierlech e bëssen Zäit mat sech, mee bon, ass awer ganz gutt gaang. Du nees mëttlerweil bei enger zweeter, awer sinn leschte Stream. Bei enger zweeter Fee? Wierklech? Zwou Fee misst hunn. Du stoungs dach bei enger an dann merkt net genuch Suen. Ja, jo, gutt. Ech weess awer net méi, wou déi war. An der Wüste ass eng, mengen ech, ënnert sou Schanken. Déi hues de nach net gemeet. Du waars. Ah, ok. War zu Akala, mengen ech. Ah, sou, ah, ah jo, an Akala gëtt et och eng Fee, stëmmt, stëmmt, jo, do ware mer tatsächlech. Sou, elo renne mer Richtung onbekannt Land. Dat heescht vun der Toss Media Plateau gesi mer dann Richtung iergend en Tuerm, dee mer wahrscheinlech entdecken. Surfe mer bis dohinner. Hei ass eng Truh. Ass dat eng echt Truh? Jo. Bon, du weess net, ob s de probéiers. Kann och vläit ouni et klappen. Et ass eben, dass se nord, nördlech vun deem Gerudo Hochebene iergendzwou do esou eng blëtzaarteg Bild gesäis. Jo, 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 ech weess, wéi Bild gemengt ass. Wat ass domadder? Naja, ech froe mech wierklech, ob een do wierklech muss dat triggere, wéi hei steet mam du kanns, net du muss. Ah, jo, wa mer en Elektrofeil hunn, kënne mer emol drop schéissen. Mee ech mengen, déi hunn ech elo am Kampf. Nee, ech hunn der nach, okay. An der puer hunn. Du muss iers si do am Fléien dann zilen an do an déi Mëtt jo da schéissen. Ech mengen, du kenns de Schrein och nach aus dengem Jo, ma ech kennen en, well ech halt dat och probéiert hunn an et huet ni geklappt. Sou, lo kucke mer e Bléck op déi Regioun, déi mer lo betriede werden. An da kënne mer jo mol kucken, ob mer den Tuerm gesinn. Respektiv den Tuerm akt von de Schrein grad gefällt den Tuerm mir sinn awer gesi kënnt. Also dat Risebild gesäit een vun Tabanta aus recht äh, schonn zimmlech staark. Ech mengen, et ass hei un der Mauer. Dat ass nämlech risegrouss. Well heen weist dat och dann dohinner, oder wéi ass dat scho méi gewiescht? Jo, genau, genau. An ech war oft zu Tabanta, well, jo. Sou, do hu mer nach en Tuerm. An dat ass een Tuerm an enger anerer Regioun. Also hei vir misst nach iergendwou e gielen Tuerm sinn. Do ass schonn e, ah, do ass en. Bei deene Champignonen do am Ueleg. Ok, tiptop. Ma do reese mer dann hin. Ah, Animal Crossing Update ass erofgelueden. Ma tiptop. An hei hu mer nach e Croc. An wéi gesot, iergend hei op deene Fielse gesitt eng rise Sonn oder sou en rise Krees, wou zwee Blëtzer drop weisen. Do kënne mer jo dann och hin, soubal mer et gesinn. Sou, wat ass mam Croc hei? Wou ass de Steen? Ganz dohannen? Wierklech? Okay, wéi soll ech deen hei eropkréien? Muss mer déi elo mam Stasis-Modul eropschéissen, oder wéi? Oder ass dat hei e Krog fir sech? Nee. Hues du dee Krog? Also du lees jo mat mer, ne? Junglo hei beim Ah, du stees scho beim Schräin, okay. Äh, Sorry. Net schlëmm, net schlëmm. Mir ass grad Nuecht, ech sinn net liewensmidd fir hei ronderëm ze lafen. Okay. Äh, bon, wat d'Thema Crocs ugeet, ech hunn do net d'Zil fir alles komplett ze hunn, a wann ech heiansdo mir déi och ee verpassen, soen ech mer einfach, du hues jo och net d'Zil fir do 900 Nee, Crocs. nee, nee, mee wa mer schonn ee gesinn, da maachen ech en halt. An en net ze vill Feiler oder sou verbraucht. Mat Bull, ah nee, dat war nach vu virdrun, okay. Äh, jo, hei kéint een anscheinend, mengen ech, drop geheien. Link ass jo staark genuch dofir. Nö, ass se net. Dach, ass se. Tipptopp. Na, dann hu mer hei den nächste Krog. Sehr schön. An dann gi mer lo rëm Richtung den Tuerm. An dem nächste Rätsel. Fun Fact och, wann d'Spill engem seet, dass de Schëld geschwë brécht, wann der op Schnéi oder Wiss surft, geet äre Schëld ni futti. An et ginn och nach aner Bueden, wou et net futti geet, mee wéi eng dat lo genau sinn, weess ech net. Sou, ech misst normalerweis dohanne bei deene Leetere sinn, dat Bild. Wann ech dat nach sou an Erënnerung hunn. Ass scho bësse méi laang hier, dass ech Breath of the Wild gespillt hunn. Nach 3 Tierm oder wéi vill muss de da maachen? Äh, ja, mir sinn 1, 2, 3. Ja, genau, et sinn nach 3 Tierm. Zwee ganz no beieneen an een e bësse méi wäit fort. Sou, an hei misst dat Risegemälde elo optauchen. Iergendwou hei. Ah, ech gesinn et. Ja. Okay. Gi mer mol testen, ob dat einfach sou funktionéiert. Et steet elo am Buch wierklech Betounung op kanns, du muss net. Ja, jo, okay. Kucke mer eis mol un, mee normalerweis misst dat goen, well ech mengen am ganze Spill kann een alles skippen an wann een eppes skippt an eppes eng Missioun léist, da gëtt dat einfach iwwerschriwwen. A wann ech dat richteg gesinn, du hues jo do schonn esou Loft, dat ass schonn machbar elo do eropzefléien an dann de richtegen Ament dat eben timen. Jo, genau. Mat engem Elektropfeil. Ech hoffe wierklech, dass de déi 4 déi s du hues, Dat geet schonn. dat dat klappt. Mä do ass och erëm e Schrein, wann s du wierklech dee lo packs. Dat sinn ëmmer, do kriss de for free dann eng eng Këscht schonn direkt. Ah, et ass ouni Rätsel e Schräin, oder? Rätsel ass ebe fir an déi Mëtt do ze schéissen, dat Doranzekommen, ja. triggert, soen ech mol sou. Okay, na dann. Ech hunn d'Haupt englesch Wierder, sorry. Du muss eben am Fléien awer do, wann ech d'richteg verstan hunn. Ah, am Fléien, okay. Dann hëlleft eis de Rivali. Hm, huet zwar näischt bruecht. Da geet dat anscheinend awer net. Da muss man awer mam Dude schwätze goen an d'Regioun. Hues du schon eppes falsch gemeet? Mee ech mengen net, oder? Du musst Podest in der Mitte mit einem Stromleitung treffen. Hues du gemeet? Hun ech gemeet, jo. Éischter kann deen awer net gemeet ginn, éiers de mat deem engen Typ do geschwat hues. Bësse schued. Ass eben elo d'Fro un dech, ob s de dat mëss, fir dann herno erëm zréck ze trëppele vum Tabanta oder net. Jo. Well mer eng aner Kéier dat haten. Also mir kënnen et jo mol triggeren an dann kucke mer, wéi mer weiderkommen. Ass dee beim Stall oder wou ass dee scho méi? Stall der Tabanta-Brücke. Ah gutt, Tabanta ass nämlech eng Regioun déi mer nach guer net hunn, dat heescht musse souwisou dohinner. An du hues direkt donieft och e Schrein bei deem Stall. Yes. Ech kennen déi Plaz gutt, dat ass Richtung Orny gewiescht, wou ech sou dohinner gaange sinn, d'Orny-Duerf. An ech hu laang an där Schlucht do et probéiert. Ech sinn och do wierklech erop an erof, wéi ech deemools gespillt hunn, ëmmer gaangen. An ech hu wierklech do probéiert, dann och deen Draach ass mengt ech do duerchgeflu fir do Schuppen oder sou ofzeschéissen. Genau, genau. Ah, do uewen ass d'Nummer eent, okay. Weitere Krog. Tipptopp. Et wär net schlecht, wa mer demnächst e Päerd eis iergendwéi fänke kënnen. Kéint mer bësse méi schnell reesen. Hä, deen ass net dout? Okay. Ja gut, dann loossen ech dee mol a Rou. Shopping huele mer awer mat. All gudde Lëtzebuerger Streamer sammelt Champignonen an Breath of the Wild Nebben. Jo, so soss näischt zu dem Thema. Ech weess wats de wëlls domat uschwätzen. Dat war esou schéi Moment vum Land fir mech wat Gaming ugeet. Ja, wann s de deem Gewëssensthema nokuckt hues, deen huet wierklech soss näischt gemeet zwou Stonnen laang wéi Champignon ze sammelen. Déi gutt al Zäit. Sou, do ass eist Zil. Dat ass nach e bësse wäit fort, mee hei gëtt et normalerweis iergendwou e Wee dohinner. Hei gëtt et och en domme Schräin, kann dat sinn, deen ënnert enger Plack verstoppt ass, ënnert engem Steen? Wuar dat net esou? Champignon Pock, salut Kaktu. Ech probéiere grad matzeiwwerleeën. Ka sinn, datt iers ënnen ee verstoppt ass, mee ech weess, dat do eng Merde ass, do erëm eropzekommen. Bah, soulaang et net schellt, kucken ech lo net no de Schräiner. Ah, do, do wär een, deen e Päerd hätt. Mee bon, déi si relativ staark. Kënne mer do einfach drop sprangen? Boah, kréie mer deen net vum Päerd gestouss? Sauerei. Lo mol en anere Feil. Tipptopp. A lo d'Päerd. Nee, komm mal hierher. Nice. Oh, e Päerd souguer mat 3 Dénger. Dat registréiere mer einfach beim Stall. Du kanns der jo schonn en Numm iwwerleeën. Mir sinn souguer gläich beim Stall. Jo. Soll ech? Jo, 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 gären. Oder den Chat, mir egal. Chat soll déi entscheeden. Ma Chat, wéi heescht eis éischt Päerd? So, äh, de Schräin beim Stall hu mer scho gemeet. Mir sinn och lo gläich do. Mussen halt just d'Strooss fannen. Dat ass e bësse méi ongënschteg, wann een d'Kaart net opgedeckt huet. De Steve hätt gär d'Lasagna. Lasagna. Ech hu mäin éischt Päerd a mengem Let's Play scho Lasagna genannt. Dat wär scho bësse funny. An jo, de Joke, jo, genau op dat huet den Joke och referenzéiert deemools. Ech mengen, dat wor souguer nach méi aktuell deemools. Wat wollts du dann domadder der Mënschheet soen? Mat der Päerdslasagne. Herrlech Memes, by the way. Mee dat Päerd ass gutt. Also meng Lasagne op mengem Haaptaccount huet nëmmen zwee där, wéi soll ech soen, Temposchrëtt. Dee Saz war e bëssen zweedeiteg, mee bon. Okay. Meng Lasagne um éischten Account, ja. Sou, dir wëllt dass ech se Lasagna nennen, ok. Nick ass nach um iwwerleeën, ech mengen do kënnt nach vläit eng besser Propos. Oder däerf ech, däerf ech d'Päerd awer registréieren? Moment. Jo, misst jo kënnen. Hunn ech nëmme falsch gedréckt, oder? Oder well mer dat nach ni gemat hu schwätze mer eis sou laang. Registrieren, ah, tiptop. Seng Ausdauer ass gutt, Tempo a Stäerkt ass lo net sou nice, mee Zuneigung ass Maximum. Also jo, kee schlecht Päerd I guess. Kann mer och nach customizen, aner Hoer ginn an sou, ass zimmlech cool. An et gëtt nach e ganz gäile Sattel, dee wäerte mer eis och nach snacken. Dat ass zwar DLC Content, mee dat läit einfach sou op der Map, also dat gi mer eis definitiv sichen. Domat kann eist Päerd sech ëmmer bei eis teleportéieren a d'Rüstung ass Komplett insane wéi se ausgesäit. Sou Leute, lo muss ech et wëssen. Well du carries d'Helle, ma dofir Kackbuch. Ähm, jo dann entscheet iech lo am Chat, Lasagna oder Kackbuch? Life Goal, wat hues de am Teller erreecht, datt de grousse Blackstar mech no engem Päerd benannt huet? Jo. Dat ass schonn Style. Ma dann kritt den Päerd lo Kackbu als Numm, well d'Lasagne hunn ech schonn op mengem Let's Play gemat vun deemools. Äh, jo, wann een dann nach Kackbu kéint schreiwen. Sou. Do war jo eng Kéier eppes, ups. Nee, mee Lasagne ass och gutt. Ah, jo, gutt, lo hunn ech Kackbu gedoen. Ach, jo, ken. Do huet den Nick e Screenshot gemeet, datt en als Päerd Kackbu sech lo veréiwegt huet um TL Youtube Channel. Also. Sou, domat reest et sech dann och besser. Kann mer och ëmmer ruffen. An do ass e rosat Päerd, lol. Meng sou eent gëtt et awer net an der Wildnis. Wat ass dat do? Äh, ah, nee, dat ass net de Coiffer. Gutt. Ähm, ass lo beim Stall hei iergendwou deen Dude mat senger Geschicht vun, vum Bierg? Ed Ben. Steet deen nach net bei der Bréck iergsi do an der Géigend? Ah, bei der Bréck, da kuck dohinner. Äh, ja, da muss ech wëssen, wou déi Bréck ass. Ech menge mir gi lo mol bei den Tuerm, dass mer d'Map gesinn. Da muss mer dat kucken. Du kriss e puer Karotte gesponsert, yes. De Steve kennt do bestëmmt gutt Gemüsehändler, déi eis do déi bescht Karotten kënnen zerwéieren. Sou, den Tuerm misst iergendwou do uewe sinn, laut. Kaart. Jo. Da renne mer halt mol ronderëm dee Bierg. An wéi gesot, falls ënnerwee en Schräin optauche sollt, dee mer net hunn, ka mer deen och gäre man. Déi do Déngens Code liese mer lo net am Chat fir, mee jo. Kackbooty don Päerd, okay. Bon, am nächste Match, da weess de, wat gesot gëtt. Ja, äh, Fun Fact, ech mengen dat hunn ech schon net ugeschwat hei am Stream. Äh, ech haassen Reit-Gameplay a Spiller. Ech fannen déi sinn ëmmer sou schwammeg. Ech rutschen do ëmmer mam Daum vum äh, Kontrollstick rof. Dat ass wierklech net fir näischt fir mech. Ah, et ass souguer do uewen um Bierg. Dat ass jo e riesen Uelegfloss bei deem Tuerm. Grad um 3DS hunn ech et gehaasst. Bei Majora's Mask a bei Ocarina of Time ass d'Reitsteierung schrecklech. Ech weess net, ob s de déi zwee Spiller gespillt hues um 3DS, mee Reiden hat ech do ni gär. Dat huet mech ëmmer wahnsinneg gemeet. Ja, Steve, ze spéit fir mir, et ass virgelies ginn, einfach ouni ze iwwerleeën. Et ass virgelies ginn, ja. Kréie mer eng E-Mail vu Youtube, mir hätten de Leit hei Ja. beleidegt an eis Gëtt de Video erëm gespaart, well Content net kindergerecht ass. Also ech weess wéi ech eng Kéier sou an engem Bierg stoung, do ass mäi Päerd erofgefall. Also Respekt, dass du esou wäit mat der leefs. Also, oh nee, de Bluttmound kënnt. Grad elo wou mer den Tuerm erklimme wëllen. Jo gutt, dann schlofe mer hei um Bierg. Well ech hu keng Loscht, dass d'Monsteren alleguer op eis kommen. Mir bauen hei elo e Lagerfeuer. An äh, Ben, falls da schon enker e Päerd fortgestuerwen ass, mir mussen do och nach am Let's Play hin. Et gëtt e Päerdsgott, deen däi Päerd rëm zum Leben erwecken kann. Bei dee wäerte mer och nach goen. Sou, de Blutmond, dat skippe mer lo mol. Sou, a wou si mer lo drun? Den Tuerm ass an déi Richtung, do ass e schonn. Ok, brauche mer dofir d'Päerd? Dat ass nach e Stéckche fort. Do ass och nach e Rätsel mat enger Donnerkugel an esou. Also mir hunn nach genuch Schräiner virun eis. Ech denke mir ginn duerch dat Tal lo, fléien dohinner an huelen eis den Tuerm. Do Champignon-Tal nennen ech mol einfach, fir beim Thema ze bleiwen. Jo. Ech hunn dat ëmmer esou mysteriéis fonnt, ech weess Dat net. sinn tatsächlech Beem, mee jo, kann een natierlech och als Champignon gesinn. Mech erënnert dat un, ech weess net, hues de de Sonic-Film gesinn? Nee. Ah, okay. Bon, op jiddefalls do ganz zum Schluss ass och sou eng ähnlech Landschaft an dat erënnert mech ëmmer un dat, un déi lescht Zeen vum Sonic-Film. Oh Gott, an hei donnert et, do muss mer eis Waffen natierlech erëm alleguer fortleeën. Weess de dann net deen ah nee den Donner Donnerheld muss net wëlls d'Quest net all gemeet hues Äh bei nee, Wiki. jo genau, ech hunn d'Gerudo Questen nach net all gemeet. Boah, op jiddefalls dee Schräin maa mer och nach demnächst, den dauert se e bëssen an Ass e bësse langweileg. Maache mer vläicht, wa mer den Donnerkostüm hunn. Dat ass och en eng Challenge an engem Gebitt, wat mer nach net fräigeschalt hunn. Do wëll ech awer och onbedéngt virum Final Boss gewiescht sinn, well do ginn et Durianfrüchte. An déi ze kachen, dat ass wierklech, wierklech derwäert. An de Steve huet grad Ech hu ganz Dönerplateau kuerz gelies. Dönerplateau gelies. Nice! Ja, ech kéint lo och en Döner verdroen. So, an natierlech war dat eise leschte Rivali virum Tuerm. Ass dat Waasser oder Ueleg? Nee, dat ass tatsächlech Waasser. Okay. Ah, voll mat Elektrogéigner. Ja, déi perfekt Kombo. Déi perfekt Kombo. Wéi laang brauch de Rivali? 5 Minutten. Äh. Ech giff soen, mir kämpfen eis de Wee do duerch, well mer Urbosa hunn. Gëff mer mol einfach d'Fakel. Kucke mer mol, wéi wäit mer kommen, ouni dass d'Géigner eis ugräifen. Ech mengen, ech huelen och nach eis stäerkst Rüstung, well soss gëtt dat guer näischt. So. Ass dat eng Schatztruh oder ass dat e Bamstamm? Ja, ass e Bamstamm. Oh, so mal net, dee schléit lo Alarm. Nee, dee bréngt eis einfach direkt ëm. Och gutt. Si hunn, wann déi dech treffen, ja. Ja, déi maachen Big Pepo Damage. Och Jong. Sou, ech hu mol eng aner Waff, déi méi Damage mécht. Ech mengen, dat hänkt och dovun of, wéivill Damage Urbosa mécht, oder? Ah Gott. Natierlech huet Doud gestéiert. Ja, ja. Ech ka mech net schützen, wann ech de laangen Aarm hunn. Den Zweihänder. Du muss lo duerchschwammen. Sou, déi si lo bëssen ofgelenkt. Guck mal, dass mer déi zweet Etage erreechen. Hu mer gepackt an scho sinn d'Géigner roueg. Tiptop. Wéis de awer carrément all deng 4 Recken Abilities elo Opgebraucht, ja. opgebraucht hues fir bei den Noturen ze kommen. Ech hu mech wierklech just ëm déi dohinner kënns. Jo, jo, dat dauert wahrscheinlech nach e bësse méi laang. Och am Master Quest wäre mer wahrscheinlech gestuerwen, well d'Géigner méi Damage man. Mee bon, ech muss soen, den Survival-Aspekt hu mer bis elo a Breath of the Wild nach guer net richteg benotzt, well d'Spill kann an sech och ganz einfach sinn, muss ee sech natierlech och ëmmer virbereeden dann op déi eenzel Reesen. Mir hätte beim Stall eigentlech misste kachen, mee mir speedrunnen dat Ganzt hei, mir hu keng Zäit fir ze kachen. Oft gestuerf bass nach net, dat muss ech zouginn. Also wann ech mat mir vergläichen, mäin Playthrough bis elo, ech weess net ob dat iech zougewise gëtt, mee ech mengen ech si schonn am Dausenderberäich vum Doud. Also mäin Playthrough, mäin éischten, dee war och batter, do sinn ech och oft gestuerwen. Sou, kuerz hei erëm Loft pompelen. Da kënne mer erëm eropklammen. Sou, tipptopp. Ah, nee, dat ass den Dude mat deem laange Fléien, ne? Wou ee wäit fléie muss. Bon, dann decke mer d'Kaart elo mol op. Vun Tabanta. Ech gesinn do hannen e Schräin. Kënne mer dohinner lafen oder ass nach méi een anere Schräin hei an der Géigend? Kucken eng Kéier. Ech mengen dee Schräi geet Richtung Hyrule Castle, net all ze wäit fort vun eis. Denke kanns dohinner lafen awer. Kënne mer dohinner lafen, ok. Mir hunn natierlech och elo de Kackbuer mat derbäi. Wäert ech vläicht, wa mer déi Teleportéierrüstung iergendwann kréien. Den Turm der Hügel hues du jo elo ageholl, ne? Den Turm der Hügel, genau. Ech weess net, ech schwätze mat him mol. Jo, do gëtt et een an der Mëtt, mee do muss du jo dann déi Quest do maachen, déi se der, déi s de elo ufanks has, déi s du plazéiert bass mat deene 4 Sot de Link grad Bra? Ja bon, obwuel ech weess net ob déi Missioun eppes wäert ass, mee déi muss een net man. Äh, wat soss du lo betten? Soss jo hei eben elo nach an der Mëtt vun dem ganzen Turm gedöns. Mee du muss déi Challenge maache mam. Ah, dat mam Donner dohannen, oder? Mam Donner. Ah jo, bah ech rennen elo bei dee Schräin deen dohannen opgedeckt ass, well deen halt och Richtung deen nächsten Tuerm ass. Mir wëlle jo d'Kaart haut opdecken, dat heescht do komme mer dann easy hin. A fir déi ganz Missiounsschräiner kënne mer eis jo ëmmer dann heihinner teleportéieren. Mä dat ass well déi lescht déi s de muss maachen, oder hunn ech elo falsch? Zweetlescht, zweetlescht, jo. Dono hu mer nach iergendwou dohannen en Tuerm bei der Hyliabrücke. Kucken, kënnt de Kakpu? Nee, natierlech net. Gutt, da geet d'Rees hei ouni Kakpu weiter. Äh. Dann ass een Propos, da mer an engem weidere Stream eis e puer Gedanke maachen, dass mer Méiseksbuch da e bëssen de Wee ginn, deen och vläit am Fla Share géiwen, awer dann do, ech weess net wat, 20 Schrein oder esou eng Kéier maachen, oder 15, sot ech mol, dat wär méi realistesch an engem Zwou-Stonne-Stream. Do ass en, den Tuerm. An et ass e Schrein in der Nähe. Weess du ongeféier wéi Schräin dat ass, dee mir do ugewise gëtt? Ass dat net deen, deen s virdu gesinn hues mam. Ah, deen, deen awer grouss do ass. Ah, ok, si mir scho sou no. Den Tuerm ass nach e bësse wäit fort. Vun hei ass dat schwéier ze erreechen. Dat ass erëm an engem Schnéigebitt. Ah, jo, ok, Schräin fonnt. Misst eppes mat M sinn, de Schräin, ne? Vum Numm hier. Äh, dat kann ech der gläich soen. Äh, Monia Thoma. Das Monia Thoma schreift den oben. Markéieren. Ähm, dat ass Paral Parabelflug. Ah ja, okay. Äh, jo, dat schéint rëm mat enger Kugel ze funktionéieren. Aha. Ech ka mech sou bëssen un den Schräin erënneren. Mengen ech war awer och net all ze schwéier. Vläicht fir un d'Tru ze kommen. Mee ech hunn och net méi sou vill Erënnerung dodrunner. Äh, genau, an hei muss man dann irgendwie, mengen ech, dat Ganzt ëmdréinen oder sou. Gi mer mol riwwer kucken. Ja, oder och net. Wat de Schalter mécht. Mm, ah, dat, déi ganz Plattform englisch dréint sech, stëmmt, sou war dat. Okay, da muss d'Kugel heihinner kommen. An da muss man dat Ganzt hei dréinen. Ja, RIP. Okay, boah, ech gi mol d'Këschten do fräi maachen, well soss kënnt d'Kugel och net laanscht. Link kann déi einfach op d'Säit dréckelen. Oder och net. Okay, dann huele mer eng Waff. A schon sind die Këschte futti. So. Wat glift? Eng Bomm hätt et och gemeet, oder? Eng Bomm hätt et an fir sech och gemeet, jo. Ech vergiss ëmmer, dass mer Bommen hunn an deem Deel. So. Dann schmeissen mer d'Kugel do ran. Hunn ech erëm den Chat ausgemeet. Sorry, falls eppes geschriwwe ginn ass. Sou, domat wär déi Dier scho mol fräi. Muss mer just nach e Wee un d'Schatztruh fannen, deen och net schwéier ass. Do muss mer einfach d'Plattform dréinen an dann, jo, komme mer och drun. Enker riwwerschmäisse loossen. Äh, da gouf man enker d'Fakel. So, an da kommen wir auch schon un d'Truh. Schon ass d'Rätsel geléist. A mir kënnen Elektroschwert dofir, dat ass cool. An dat war och d'Truh vun dem Schräin, oder? Jo, genau. Gouf et nëmmen eng, hu mer opgedeckt. Klenge Schräin. An ee weiteren op eiser Lëscht vun deenen 120 Stéck. Jo, am nächsten Duerf kënne mer dann schéin eis nees bëssen opstocken, wat d'Liewen ugeet. An onbedéngt och e bëssen Zäit huele fir ze kachen. Dat muss mer awer e bësse man, soss hu mer geschwë keng Ressourcë méi an kënnen dann och net eis op de Final Boss virbereeden. Ech weess guer net wéi et ass mat den mam Reset vun deene ganzen Saachen déi ee planze kann an esou, déi ee plécke kann, wéini déi erëm respawnen. Sou, den nächsten Tuerm. Komme mer do vläicht méi schnell hi wa mer vun enger anerer Uertschaft kommen? Hei ass eng riseg Schlucht, dat heescht mir missten déi Strooss hei duerchgoen. Mä ech hunn ee Moment iwwerluecht, ob mer vläicht dohinner eis porte sollen. Dee Wee ass definitiv méi kuerz. Ech denke mir ginn da bei d'Dorf der Orni. Jo, denken dat ass dat Bescht wat mer kënne man. Äh, bei de Villchen oder bei de Schräin? Ech meng bei de Villche selwer, ne? Dann si mer direkt méi héich. Ass méi héich, mee ech gesi grad de Kackbu hues de vergiess dat Pferd. Mä ech wollt de Kackbu mathuelen, mee ech hoffen hie kënnt lo nach. Ech weess guer net, wéi kann een dee ruffen, wann deen halt ultra wäit fort ass? Muss een dofir bei e Stall goen oder kënnt dee random einfach? Weess net, ech hu mäin néierens méi op der Kaart gesinn. Schued. Yes, yes, gone. Boah, do hannen ass e Stall. Ech kucke mol, ob mer do vläicht e Päerd kënne ruffen. Mir sinn ze faul. Komm, ech sichen. Ah. Sauerei. Do ass den Tuerm. Ah, ass relativ wäit fort, also do lount et sech awer mam Päerd zréckzereiden. Jo, also vun hei aus ass et definitiv méi séier, jo. Da kucke mer schnell beim Stall, ob mer vläicht e Kackbu hei kënne bestellen. Jo, Päerd oder Lasagne, wat wëlls de elo hunn? Ech géif ganz gär e Päerd hunn. An eng Lasagne. Äh, Pferd abholen? Geht dat? De Kackbu unterwegs mech Pferd mitnehmen. Ah ja, hei kann een tatsächlich säi Pferd ruffen. Okay, tipptopp. Schon ass en do. Na dann. Allez, hopp. Reide mer an déi bësse méi kal Landschaft do. Do ass eng Fee. Ups. Dat wollt ech lo net man, mee jo, ass geschitt. Wow, ech hunn grad gesinn, du hues dee grad ofgemurkst. Dat war de Kackbu. Gesmashed. Du hues d'Kontroll grad iwwer de Kackbu. Nee, Smash gemat. Up, B, down, B Combo. Beatdown, up, B, Band, ja genau, up, B, down Combo. Oh, ech richen e Schräin. Ech denke mir decke lo mol nach schnell d'Tierm all op an dann siche mer d'Schräiner nach sou on the fly. So, hei gëtt et halt och nees méi kal. Dann di mer eis Jackett mol nees un an eis Feierschwert, vläicht wiermt dat eis och. Hues du Informatiounen zum Tuerm? Ass deen relativ easy ze erreechen oder? Leider keng, mee ech weess dass vun enger méi héijer Ebene quasi kanns du bal dohinner sprangen. Ah, et gesäit ee schonn, do si lauter Äisbléck. Okay. Bon, da gi mer mol iwwer d'Strooss dohinner. Géigner, déi sichen eis schon. Rivali ass och prett, also ech muss mal den Turm ganz easy kréien. Hei kënnt d'Päerd net méi wierklech weiter. Gräifen déi mäi Päerd un? Nee, okay. Nee, nee. Kackbu mécht déi fäerdeg. Och am 2v1. Sou. Do ass en den Tuerm. An da feelt nëmmen nach een an dann hu mer déi ganz Map fräigeschalt. Da kënne mer schéin am nächste Stream halt all Schräin op der Map sichen. Ech mengen wierklech Schwieregkeet mit dem Heiltuerm wäert wanns de keng Feierfeil näischt dobäi has dann has de Problem. Ah, den Rivali hues. Ah ja, okay. Ah sou, ah okay, krass. War jo alles voller Äisbléck ganz ënnen, dat war jo elo de Problem vum Tuerm. Jo, dann lount et sech awer d'Titanen ëmmer als éischt direkt ze man. Déi Fäegkeete sinn awer relativ wäertvoll. Am richteg elo gemeet dass elo eréischt d'Entdeckungsphase mëss wanns de gewëss Abilities hues fir e bëssen d'Liewen méi einfach ze man. Mee bon nom Release mengen ech war all Mënsch dat do eben net gemeet mat deem do Wëssen. Jo, dat op jiddefalls. D'Leit fannen haut nach Saachen a Breath of the Wild raus, wat geet a wat net geet. Dat ass wierklech cool. Sou, och deen Deel vun der Map ass da fräi. An da porte mer eis op déi ganz aner Säit vun, vun der Welt. Bei dee leschten Tuerm. So, ech muss just déi giel Markéierung hei fort, well déi huet näischt auszesoen. So, an dee leschten Tuerm ass iergendwou hei ënnen. Äh, ech iwwerleeë lo, ass dee Schräin derwäert? Oder den Tuerm, wat ass méi héich do? Ech mengen, ech gi mol einfach bei de Schräin. Oh, de Schräin schéint an enger Schlucht ze sinn. Nee, just net. Ok, da gi mer mol bei de Schräin, kucke mer mol, ob mer do iergendwéi an en Dall oder sou gesinn. Oder net den Dschungelgebitt do, oder sinn ech do grad Äh, falsch? Dschungelgebitt ass, äh, normalerweis ass et Dschungelgebitt, mee ech, et wonnert mech grad, dass dat net bei der Hylia-Brücke ass, well dat ass eigentlech. Eng Regioun méi bei der Hyliabrück, gell? Mee ka sinn, dass ech mech do och giert hunn. Sou, hannert eis ass dat Gebitt. Ech weess net, wéi grouss dee Bierg hei ass. Dat misst mat engem Rivali awer machbar sinn. Jo, wa mer hei nach e bësse eroplafen däerfen. Wann hei nach iergendwou e Plaz ass fir Paus ze man. Da kënne mer hei kuerz riwwer luussen, wat eis do dann erwaart. Ach Gott. Kann man do vläicht irgendwie ronderëm lafen? Ronderëm de Bierg. Dat besser wär se um Tuerm gaangen. Mm, ja, gesäit sou aus. Mee den Tuerm ass nach wäit fort, ne? Ja, den Tuerm ass vill méi wäit fort. Renne lo mol einfach hei iwwer d'Regioun. Yes! Das bei Fyron. Turm des Sees hues de jo schonn awer do lénks Hand dovun. Wat hunn ech? Den Turm des Sees. En Turm des Sees. Turm der Zwillingsberge. Turm des Sees, jo deen hunn ech. Well wann s de do de Wee sou viru gees, bass de quasi awer och dobäi, eben déi aner Säit. Ah ok, du mengs deen, dat ass den Dschungel, ne? Damselwald, jo dat ass den Dschungel, ah ok. Solle mer dann duerch den Dschungel lafen oder wéi? Bah, dir loossen ech dir ech elo just wann ech d'Kaart hei ukucken, ass dat méi logesch, wéi wann s du déi Bierger do probéiers doduerch eropzekloteren, wou ech fäerte wann et elo geschwënn nach reent dobäi, déi Kombo, dass da schwéier wäers do. Ah, okay. Wann ech hei kucken, Tour des Sees, do geet e Wee quasi doriwwer, do hues du nach e Schrein um Wee en plus. Okay, dann looss eis dohinner goen. Da gi mer do d'Strooss einfach laanscht. Wann den Navi dat seet, dann maache mer dat sou. Ah, an dann hu mer scho bal 50 Schräiner. Nice. Si mer bal an der Halschent ukomm. Sou, mir mussen da Richtung Dschungel goen. A mir kucken an genau déi falsch Richtung. Ah, ah, do ass en, do ass en. Okay. Ja, mir mussen tatsächlich durch den Dschungel lafen. Okay. An do ass och e Stall mat sengem Schräin. Soll ech den Tuerm man an dono man ech de Schräin wanns du fort bass oder kann ech de Schräin mat man? Et sinn souguer zwee Schräiner, uff. 10 Ma da looss bei den Tuerm rennen, da man ech dat heiten nach lo e bësse weiter, déi puer Schräiner. Jo, da komme mer nach eng Kéier op den Turm des Sees zeréck. Wann dann um 11 Auer de Ben fort ass, dann lafe mir nach eng Kéier duerch den Dschungel hei déi eenzel Schräiner eis ukucken. Sou, wéi eng Strooss musse mer elo huelen? Déi, déi no lénks am beschten. Lénks déi huelen, jo. Da kënns de quasi do riets eng Kéier dobäi. Ka sinn, dass de e bëssen an d'Lut muss fléien. Bis dohin ass däi Rivali dee gëtt hei opgelevelt sou ech. Ech mengen dat. Misst méi machbar si wéi dat anert wat s de wëlles has iwwert déi héich Bierger. Ja genau, mam Rivali wär et vläicht besser gewiescht, mee sou hëlt leider net. Shit, hei waarden nach Géigner op eis. Mam Kakpo hei duerchzerennen wär halt och näischt ginn, dat ass ze enk an ze knubbeleg. Tatsaach de Relvoy steet hei mat enger Quest, okay. Seet Dir elo eis eppes vir oder kënne mer einfach direkt weidergoen? Oh, ech hu mech verdréckt. ja, den huet och ëmmer Schräiner, ne? Mhm. Ech mengen, dat do ass eng Quest, wou s de muss an der Finsternis e Géigner besiegen. Ah, okay, ja, dat ka sinn. Boah, dat ass fir d'nächst Kéier, esou déi ganz Relvoy-Missiounen. Gesondheet, merci! Kritt, ja genau, dass en halt Breath of the Wild demnächst speedrunnt. Ech mengen och bei deem ass d'Speedrun-Zäit eriwwer, wann et stëmmt. Esou d'Unix-Zäite bei deem matkréien. Ah, der Jäger. Ja, da si mer scho bal beim Tuerm ukomm. Aua. Do wär et nach schéi, wann de Rivali sou lues rëm fäerdeg wär. Da wär mer nämlech an 0, nix do. Daruks Schirm ist jetzt einsatzbereit. Sou, hei rop. Ech kucke just eng Kéier kuerz de Rivali, wéi laang dauert deen? 30 Sekonnen, ah tiptop. Sollte mer eroffale si mer halt direkt erëm hei uewen. Leider hu mer och keen esou Ausdauertrank oder esou eppes. Dat ass e bësse schued. Och, looss mech a Rou. Wien stopp an der Loft nach an der Maul krut. Einfach ofsniped. Revalis Sturm ist bereit! Ja, okay, da sprange mer do rop. Oh Gott, déi Géigner, Mann. Schlimm, schlimm. An do ass den Tuerm. Boah, den ass relativ héich. Gutt, dass mer do de Rivali elo hunn. Hallo, kann ech mech unhalen? Boah, Betrug, Mann. Ech gi grad e bësse gemobbt vun all de Géigner. Fannen dat anscheinend net sou ganz ok, dass ech den Tuerm wëll erklimmen. Huet dir wierklech keng Zwëschepassagen mm -mm. Ja. Ah, wat? deen. Besser dass de de Bierg déi aner Säit do eropkleefs. Do einfach drop kënns. Well ech weess net, ob s de dat do an enger Passage packs. Well wann déi Géigner mech net giffen dauernd zacken, wär ech scho bal do uewen. Voilà. Sou. Domadder misst déi ganz Kaart ofgeschloss. Yes, genau. Schon nach meng Klöterausrüstung, da kommen wir och do rop. Ah, schön nëmmen den, den Helm, okay. Och gut. Dann dinn ech mol meng Schong aus, well ech meng da verbraucht een och manner Ausdauer. So. The Greed. So. Tipptopp. Voilà, an domat hu mer d'ganz Kaart. Dat heescht, elo kënne mer eis ëmmer schéin un esou Punkten op der Map orientéieren. Domat ass ganz Hyrule opgedeckt. Voilà, kucke mer eis d'Map eng Kéier kuerz un. An da soen ech dir, Ben, villmools Merci fir d'Derbäi sinn. Yes, merci och. No bal 5 Stonne Streaming geet dann och fir mech duer. Yes, also du hues der d'Paus verdéngt. Ech kucken nach um Handy e bëssen no, mee meng Stëmm ass out of. Jo, kee Problem. Also wéi gesot, mir rennen elo e bëssen duerch den Dschungel nach eng Kéier. Mir gi lo zréck bei den Turm des Sees. Huelen do all Schräi mat dee mer gesinn, dee vum Stall ass jo nach net aktivéiert an eventuell, vue que dass de Pferdegott hei och iergendwou ass, ech mengen ginn ech bei deen fir déi Rüstung vum vun eisem Kakpu ze kréien, muss och hei iergendwou sinn. Ech wäerten och out. Bis déi nächst Kéier. Allez, bis dann, gutt Nuecht. An ween elo nach no wëll kucken, wéi gesot, mir si lo nach, jo, net méi all ze laang live, awer ech maache lo nach e bësse weider, well grad déck Bock op Breath of the Wild. An jo, dann, do fannen ech den Turm des Sees net méi zeréck. Do ass en, ne? Nee, Zwillingsberge, dat ass den Turm des Sees, genau. Dann, äh, jo, maache mir halt déi, wéi gesot, déi Schräiner, soss komme mer halt einfach net virun. Mir haten haut schonn e bësse Verspéidung duerch divers Saachen an, jo, dann zéien ech dat elo awer e bëssen an d'Längt. Kucke vläicht kréie mer, et wär net schlecht wann ech nach sou 10 oder 12 Stre där Tempels do hikréien, dass mer dann einfach an der Halschent sinn an déi nächst kënne mer dann an enker an engem anere Stream huelen. Et ginn nämlech och leider ultra vill, do ass och erëm een. Ah dat ass souguer ee vun engem Stall, okay. Et ginn leider och ultra vill där Schräiner déi halt sou Quests nach mat sech bréngen, déi sech halt och déi e bëssen eppes daueren an sou. Sou do ass d'Hylia Brücke. Mir wëllen, wëlle mer an déi Richtung? Nee. Dach, am Fong schonn. Iergendwou do an déi Richtung misste mer dann den Dschungel nach eng Kéier gesinn. Genau do ass en. Jo, an ech spille lo och e bëssen gemittlech, vue que dass mer d'Kaart lo fräi hunn. Also wa mer Durian fannen, plécken ech déi an ech wäert och ëmmer erëm e bëssen eppes, meng ech, kachen. Hei sinn och Päerd. Oh, dat schwaarzt Päerd do, kënne mer dat kréien? Ah, leider net. Jo, Päerd zähmen ass nach ëmmer e bësse schwéier. Och do zum Beispill sinn Ausdauertränk halt super wichteg. Dat sinn halt sou Saachen, wou een halt sech Spill mat Iesse vill méi einfach maache kann. Dat ass och sou méiglech, mee do muss een halt scho wierklech gutt sinn. Ech mengen, ech weess net, ob ee muss Button mashe beim Zähmen oder net. Dat kann ee mer vun Äerch am Chat gäre soen. Ma ech kachen am Fong Durian. An Durian a Rüben. Well déi ginn am meeschte Liewen a ma volle Heilung. Also quasi Superfood. Sou, ech héieren de Schräin, ech gesinn e just net méi. Mir si laanscht gelaf, dohannen ass en. Mifas Gebet ist bereit, wenn du es brauchst. Sou, Chilien huele mer och mol mat. Rüstling huele mer mat. An do ass nach eng Rübe, dat ass gutt. Ech wëll déi just elo, ech hoffen, et ass keng Kampfprobe hei, wou mer elo erëm etlech Liewe verléieren. Well ech giff déi Rübe ganz gäre benotze fir ze kachen. Wär nawell net schlecht. Jo, ech weess net wéi laang dir nach wëllt hei bleiwen, mee wéi gesot, ech wäert awer elo de Stream nach e bëssen an d'Längt zéien. Mir hunn elo grad zwou Stonne gestreamt an jo. Vue que dass ech lo nach net midd sinn an dat Spill, et weess einfach wat ech net wëll. Bon, deem eis Rüstung rëm un. Ëmmerhin, et ass Kraftprobe leicht, dat heescht esou schwéier kann et net sinn a mir hu jo nach Wächterwaffen. Jo, ass eventuell relativ schnell KO. Kënnt awer drop u wéi vill Liewen en huet. Nëmmen e klengt Schwert huet en. Wéi süß. Jo, awer Wummes am An. Ah jo, tiptop, ma da renn mol an d'Seil. Nëmmen 300 Liewen, lol, deen aneren hat 3000. Lol, ass säin Aarm scho futti? Nö. Ja, metzelt eis einfach ëm, och gutt. Oh lol, dat huet guer keen Damage gemeet. Okay, och krass. Dat mécht awer Damage. Jo, an domat ass schon down. Nice. Ah jo, okay, also et muss ee Button mashen. Alles klar. Sou schnell wéi et geet. Okay, tipptopp. Ja, wéi gesot, mat Reiden an esou hunn ech mech ni ausenanergesat. Wéi gesot, ech si kee Fan vun. Ech fannen, wann et eppes gëtt, wat Zelda oder The Legend of Zelda Rei net kann, oder vläicht och Nintendo, dann ass et eng anstänneg Reit Physik respektiv Gameplay ze man. Wierklech keng angenehm, mee ech hat nach ni angenehm Reitsteierungen an iergendwelch Spiller. Ech fannen déi ëmmer sou, ah, keng Ahnung, ongenau. Sou. Dee Kampf hu mer och gepackt. Wëll een nach mat eis schwätzen? Tipptopp. Einfarbige Pferde sind schwer zu fangen. Ah jo, okay. Jo, gutt, et gëtt nach eng Missioun, wou mer dem Zelda säi Pferd musse fänken. Déi ass och net ohne. Mee ech mengen, dat ass keng Schrein-Quest, also eventuell muss mer déi net man. Ja, Red Dead Redemption hunn ech ni gespillt. Leider. Steet nach ëmmer op menger Lëscht, mee kommen ni dozou. Ähm, den nächste Schräin ass dann deen beim roude Punkt do op der Map. Den ass och da beim Stall. Wou mer dann eventuell vläicht eis e bësse mat Kache beschäftege kënnen. Mee ech giff ganz gär am Dschungel och nach e bëssen Durian pflécken an esou. Revalis Sturm ist bereit! Déck angenehm den Sound vum Reen man. Ah herrlech. An do ass se schon. Okay tiptop. Do hu mer schon den Holzläffel. Dem kann man dann hier schéi kachen. So, an dann hu mer hei en neie Schräin. De Kaomaka. Nee, ech hunn Durian och net gär. Ech hunn dat eemol gehat, na well et interessant ausgesinn hunn. Dat meescht hunn ech halt kennegeléiert, well ech et interessant fonnt hunn. An Durian ass sou eng Saach, keng Ahnung, ass net sou mäint. Dann hunn ech léiwer déi Starfruit. Déi ass definitiv vill besser. Äh, dat do muss een eng Bréck bauen, dat weess ech nach. Oh, Géigner, lol. Kann ech dee mam Kachlevel ëmbréngen? Am Fong schon, en huet nëmmen 13 Liewen. Einfach 5 mol drop schloen an ass dout. Geil. Ja, déi schmaacht leider no nix, ech weess. Dat ass e bësse schued. Dat erënnert mech ëmmer un, also keng Ahnung, fad Radéischen, also Radéischen, déi net sou schaarf sinn. Dorun erënnert mech Dragon Fruit ëmmer. Sou, dee Bou muss mer leider mathuelen. Ech mengen, deen huet awer och relativ gutt Stats. Dat ass erëm esou e Kinneksbou. Ech den do gehäi mer fort. Ja, Ritterbogen. Voilà. Wat ass dat do? Soldaten. Okay, Ritter ass besser wéi Soldat. Nice. Ähm, ja, normal sinn hei iergendwou metalle Placken. Ah, Moment, mir mussen dat hei futti man. Da kréie mer eis metalle Bréck. So. Déi kippt dann do schon ëm. Déi mécht eis hei dann den Träpplek. Ziemlich coolt Rätsel. Ah Gott, just net. Geht dat? Ja. Okay. So hunn ech dat zwar nach nie gemaat, mee dat funktioniert och. äh, ja, die Trug meng ich kann den och einfach so kommen, ne? Die kann die Steng do fortgehen. Ja, voilà, so kommt auch die Truh. Wisst ihr Bescheid. Was tun wir do dran? En Opal. Jo, gutt, dat ass Geld wäert. So, lo muss mer hei d'Bréck bauen. An da si mer schon fäerdeg. Ausser et gëtt nach eng Truh hei. Scheiße, et gëtt nach eng Truh. Do steet nach e Wächter. Déi wou schaarf sinn, jo sou gutt. Ja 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 ja. Also wéi gesot, ech sinn bëssen enttäuscht wa Rübe fad sinn, mee d'Konsistenz ass halt sou ähnlech. Vläicht manner glitscheg, mee jo Rü äh, Radéischen hunn ech mega gär. Wann se sou de gan sou am Waasser leien, sou enger Schossel Waasser, dann zapps de déi do raus an ah. Delicious. Kenn ich wie Chipsen essen. So, der Géigner huet mech gesinn. Ech weess net méi genau, wou hei déi Truh verstoppt ass. Dat muss mer elo mol enk erausfannen. War déi komplizéiert? Huet dat eppes mat deene Steng hei ze dinn? Eigentlech jo net, oder? Wahrscheinlech muss mer do robber. Moin, dat lo mol einfach. Oder die überhaupt geht. Äh, ass die Plack. Nee, ass se net. Okay. Ass die lang genug? Nee. Oder das war irgendwo an enger Mauer. Ich mengen, das war hei an der Mauer oder so. Ich hun die Truh meng ich méi lang gesicht. Nee, och net. Déi ass bestëmmt déck domm verstoppt. Iergendwéi sou. Iergendwou gëtt et hei wahrscheinlech e Zwëschespalt oder sou. Oder hei? Geet hei eng Leeder op? War iergendeppes Dommes, ech weess et nach. Boah, ech brénge mol de Géigner ëm. Da ass deen och roueg. Ach, ech schlo einfach mal eemol mat der do Waff drop an en ass dout. Ah, d'Wäscherlanze kann ech zwar och mathuelen, well ja, dat do brauch keen, dat ass méi sou witzeg gemengt. Eventuell do uewen iergendwou. Ech war der Meenung, dass et hei iergendwou sech verstoppt. Ass awer och näischt. Ah dach! Ah, kuck! Wosst ech et dach. Iergend sou eppes war dat. Jo e Kach-Channel, uff, let's go. Den TL Kach-Channel. Ben giff Krise kréien. Weess net op de Ben nach nokuckt. Wann net ass och net schlëmm. Mee jo, en hat haut zwee Streams, dat ass ustrengend. Also ech weess net, ech kann do aus Erfahrung schwätzen. Dat ass kräfteraubend. Muss jo awer iergendwéi ëmmer e bëssen eppes ze zielen hunn. A grad wann et eppes, also wann een näischt ze zielen huet, dann gëtt et nach méi sauer. Hat ech och schon, also och bei Let's Plays hat ech dat schon. Da stand do sou an ech war sou, uff. Na, d'Spill ass net gutt. Dann hues du och nach keen Thema méi. An et geet och nach net weiter. Grausam. So, äh. Dat misst de Tru gewiescht sinn, jo. Tiptop. Dat ass eise 50. Schräin. Nice. Jo, wat e Scam, jo, jo. Dat war och dreckeg verstoppt, well dat hunn ech och laang Zäit net gecheckt. An hunn ech och missen nosichen, wou sech dann déi Truh verstoppt. Also wierklech fies, dass een do einfach muss mam Magnéit laanscht lafen. Mee ech wosst, dass iergeppes dohanne verstoppt war. Ech wosst just net méi wéi, also dass do dee Block do dra sëtzt. Ech hat geduecht, et gesäit een d'Truh iergendwéi duerch e Spalt, well et halt och sou gemat ass, well een do jo eigentlech net hirennt an nee. Ähm, jo. Ma Let's Play mol, also na du muss et net ophuelen, mee setz dech mol dohinner, huel e Spill wat dech halt null interesséiert oder e Spill wat s de halt guer net gär spills an da probéier mol einfach 20 Minutte laang do beim Thema ze bleiwen vum Spill. Ech schwören der man, Pain. Absolut Pain. Oh, hei ass e Krog. An wéi eng Richtung geet et? Ëmmer an déi, wou d'Blat weist. Äh, kann ech dat erreechen? Ech weess et net. Ech mengen, dat ass an der Loft, ne? Äh, ja, ah, do hannen um Bierg. Äh, ja, dat ass machbar. Ech menge just mat menger Ausdauer eventuell net. Mir hunn zwar vill Zäit, mee mussen eis sputen. Eventuell packe mer dee Krog. Rally hu mer 3 mol. Ja dach, dat kéint awer machbar sinn. Wa mer net allze vill hei klotere mussen. Wa mer hei nach iergendwou schnell kënne sprangen, da si mer ukomm. Tipptopp. Sehr schön. Nächsten Krog. So, äh, da gucken wir mal einfach von dem Hügel hei aus, ob wir Schrein gesehen. Also, ich bin mir ziemlich sicher, dass hei de Pferdegott irgendwo ass. Ah, do ass en. Äh, dann, wart, lasst mich kurz etwas gucken. Dickes Pferd. Voilà. Et ginn zwee där Items. Ech weess lo net. Ein Zaumzeug, das die Fähigkeit von Pferde verbessert und ein Sattel. De Sattel wëlle mer hunn, well de Sattel kënne mer gebrauchen. Dat anert ass zwar och krass, mee dat brauche mer lo net direkt. D'Haaptsaach mir hunn d'Päerd ëmmer als Access bei eis. Äh. Am Stall der Hochebene, wou ass denn dee Stall? Ass dat deen, deen hei direkt beim Pferdegurt ass? Tatsächlech, okay. Do kréie mer déi zwee Tipps, well ech weess, hei ass iergendwou eng Truh verstoppt. Wou déi aner Truh war, weess ech lo leider net méi. Bon, mir reese mol einfach dohin, well ech weess halt och net, wou d'Teleport-Rüstung ass. A wou den, äh, den aneren Helm ass. Dofir, dat muss mer da lo rausfannen. Kënne mer op der, kann, kann een och d'Geesse reiden? Ja, wann e sech net domm ustellt, wahrscheinlech schon. Boah, gi mer mol bei de Cletus. Bei seng Gerüchteküche. Da kucke mer mol, wat en esou fir eis huet. Déi Pferderüstung. Und zwar Zaumzeug, das die Fähigkeit von Pferden verbessert. Äh, das Zaumzeug ist unter einem Kirschbaum südlich von Hyrule-Gebirge, unter dem sich die Tiere versammeln. Dat ass de Satori-Berg, ja, stëmmt. An dat anert ass da beim Pferdegott. Okay, tipptopp. Mir brauchen nämlech dat vum Pferdegott. Dat anert ass net sou wichteg. Mee jo, den Suedel ze hunn ass wierklech net schlecht. Renne mer mol einfach bei de Pferdegott. Deen ass hei einfach iwwert der Bréck, genau. Wéi gesot, do kann een higoen, wa seng deng Päerd dout sinn. Da kanns de der se do rëm wiederbeleben. Wéi man et am beschten? Ech mengen ech gi bei de Schräin an dann iwwert de Bierg an da si mer op der Strooss. Ass keng geféierlech Géigend, mee d'Strooss zitt sech e bëssen. Sou, hei op d'Bergspitze. Dann iwwer déi Bréck an da si mer do. An do war och nach e Croc, wou mer e bëssen an d'Waasser sprangen. Kënne mer eis dann deemnächst enker huelen. Ah, an hei ass och dat Croc-Rätsel, dat hunn ech och net gemeet. Also op mengem Main Account, ne? Oh, loosst mech a Rou. Da schléit dee mech einfach vun hannen, Sauerei. Feigling. Ja, genuch Geld fir de Päerdegott ze erwächen hu mer elo net. Muss mer awer och net man. Brauch ech elo net. Ech gi mol dovun aus, dass eist Päerd net stierwe wäert. Sou, an do an der Truh, dat ass eng ganz besonnesch Truh. Dat ass nämlech eng Ex-Truh. An Ex-Truhen, déi hunn DLC-Items dran. Ech weisen iech just elo eppes ganz Witzeges. Nämlech wann de Link keng Féiss un huet, well de Benny jo ëmmer dat seet, hien hätt schonn blo Féiss. De Link kann och blo Féiss kréien, wann en nämlech sou seng Këschten opmécht, dann deet e sech wéi. Jo, an do ass de Sattel dran. Tiptop. Da komme mer direkt zréck bei de Stall an da kann ech iech eppes mega cooles weisen. Da kënne mer eist Päerd quasi iwwerall wou mer sinn et ruffen. Sou, kann de Kack, ass de Kackbuer ëmmer bei eis. 11 vun 10 fir dat mam Fouss, ja. Witzeg Detail. Pferd abholen. De Kackbo wëll ech holen. So, an dann hoffen ech ass den Koffer hei. Ech weess guer net, ob een dee muss fräischalten oder sou. Nee, d'Steierung ass awer do. Well bei hir kann een de Sattel wiesselen. Yes, tiptop. Hei kënne mer souguer. Ass de Kackbu nach do? Falls jo, wéi eng Hoerfaarf wëlls de hunn? A wéi eng Frisur? Ähm, also fir d'éischt wëlle mer mol de Sattel wiesselen. Op den antiken. Genau. So, an da kënne mer him nach d'Mähne frisieren. Ja, lang Haar, kurz. Dresskopf. Mat de Blummen ass och cool. Raster. An ja, natierlech sou puer Faarwen. Also wéi eng Faarf wëlls du hunn? Wahrscheinlech déi blo hei, ne? Türkis. Tipptopp. Ah, Moment, kann een... Moment, kann ech déi Faarf benotzen an dann... Ah, nee, kann een net. Okay, jo, ma dann wiel, wéi eng Frisur wëlls du hunn? Blumenmädchen. Blütenmähne. Du wëlls Türkis hunn? Okay. Jo, dat hu mer jo schonn. Tipptopp. Jo, de Sattel, ech meng, do hu mer nëmmen een. Äh, nee, net beim Sattel, beim Zügelzeug. Ja, do hu mer nëmmen eent. Okay. Mee wat mer elo erreecht hunn, ass Folgendes. Ech gi lo mol einfach an eng ganz aner Regioun. Iergendwou, wou mer aner Schräiner nach kënnen opdecken. Äh, wou kann een zum Beispill hin? Ma theoretesch... Kann ech dat op der Kaart erëmfannen? Mir ginn... Uewen hinner, genau. Uewen ass e Schräin, iergendwou hei bei den Doudekäpp, genau. Dat do misst e Schräin sinn. Dat ass och eng Quest, déi eng Kéier gesot ginn ass. Da reide mer einfach dohinner. An eist Päerd kënnt lo einfach mat. Ech weisen iech wéi dat elo geet. Dat ass zimmlech cool. Coolt Feature. Mécht halt Bock dann och d'Päerd bësse méi oft ze benotzen. Well elo kënne mer d'Päerd quasi iwwerall wou mer sinn bei eis ruffen. Kann sech einfach och heihinner porten. Ziemlech cool, ne? Oh, do hannen ass e Schrein. Den gi mer hei sichen. So, lo kënne mer hei erëm landen an dann direkt erëm op d'Päerd klammen. Einfach nëmme praktesch. Also déi Rüstung ass wierklech geil en DLC. Ah mei, oh mei, oh mei, muss mer erëm alles ofleeën, wat mer vu Waffen hunn. Ja, da si mer gläich do. Jo, sou reest et sech natierlech vill besser duerch Hyrule, ne? Vill méi angenehm. Ah, dat ass schon den Schrein vum Toudekapp, maja tiptop. Okay, Moment, just kurz. Fir was hei eng Eiseplack? Oder eng Stengeplack? Stoppt sech hei eppes? E Krog, okay. Ja, et kënnt nach e Part, wou mer an de Wald ginn. Dat maache mer definitiv och. Enk an engem separate Part, wou mer da eis dann nëmmen ëm d'Master Schwert këmmeren. Och an deem Bësch gëtt et nämlech e Krog, äh, e Krog, e Schräin. An an engems kënne mer do eis Krogs dann och aléisen. Sou, Rivali ass wahrscheinlech erëm an sengem 30 Sekonne Limit. Ja, eng Minutt. Okay, da muss mer kuerz hei waarden. Mir sinn dach en Enterhaken hunn, sou wéi bei Attack on Titan, dass een einfach do ropfléie kann. Vläicht gëtt dat jo a Breath of the Wild 2, wee weess. Breath of the Wild 2 wëll jo déi ganz Kletterpassagen éischter skippen. Gëtt scho cool. Sou, dann waarde mer op de Rivali. Dee kann een normalerweis och rëm opfänken. Dat ass déck cool. Bumerang funktioniert och an deem Spill. Sou cool. An ech gesinn, ech hu vergiss meng Box unzedoen. Da maache mer dat mol nach ganz schnell. Ah, egal. Hei einfach d'Zora-Box undoen. Sou. 20 Sekonnen, ma tipptopp. Da sprange mer elo gläich bei dee Schräin. Ech weess guer net méi, wat an deem Schräin dran ass. Ech weess just, dass en existéiert. An dohannte flitt och ee vun deenen 3 Draachen. Keng Ahnung, ech mengen Neidra ass de gréngen, sinn mer awer net sécher. Ech weess awer net ween dat doen ass. Den Tsunakai-Schrein. Hei schléit de Blëtz schonn an. Linkes Auge des Schädels, dat war eng Missioun, déi mer krut, déi krut mer jo vum Labor. Da gi mer dee Schräin elo och man. Tiptop. Also ech denke mir man bis 6 Schräiner, dann ass d'Halschent gemeet an dat gesäit erëm no. Lol, geschenkte Schräin fannen ech gutt. Dat fannen ech tiptop. A mir kréien e Feierschwert. Hu mer Plaz dofir? Tatsächlech. Nice. Ma fantastesch. Dat war jo ganz einfache Schrein. Do hu mer eis jo guer net missen ustrengen. So, ech géif lo just ganz gären dee Gorone-Schräin do nach enker fannen. Ech weess just net méi wou deen ass. A vläicht demnächst och eis Biller do nach ee Schräin an da kënne mer erëm, jo, extrem vill Ausdauer gewannen an vläicht och dat eent oder anert Häerz. Ech pushe awer elo alles an d'Ausdauer fir ze kucken wéi wäit Ausdauer geet. Ech mengen 3 Kriss ass awer de Maximum, dono muss een halt an Häerzer investéieren, mee do sinn ech mer net ganz sécher. Hei ass sou eng komesch Challenge, ech weess awer net ob dat mat engem Schräin verbonn ass. Déi hunn ech awer och guer net gär, déi maan ech wann den Navigator erëm do ass, also de Ben. Dat ass eng Quell, do ka mer och net vill maan de Moment. Wou fanne mer nach e Schräin? Bah, am Fong gi mer mol dem Rubello schnell soen, dass an Atheno, äh, an Akala alles Paletti ass, dass si sech keng Suerge solle man. Oder war et ëmgedréint? Ja, ech muss an Akala bei den Rebello. Rebello steet an Akala, okay. Ups. Dat léise mer déi Missioun och einfach, wa mer schonn dobäi sinn. Oder wat seet déi Missioun? Moment. Do war da iergendeng Missioun, déi iergend sou eppes gesot huet. Berichte Rebello, du hast die blaue Flamme. Lol. Okay, dofir eppes. Oh, 3 antik Pfeiler. Okay, net schlecht. Dat ass e gutt Geschenk. Jo, an hei kënne mer eis dann ëmmer déi Saache craften. Plus halt déi Rüstung eis iergendwann gönnen. Okay, tipptopp. Dat Gebitt maache mer nach net. Dat ass halt dat ganzt Master Schwert Déngen. Maache mer an engem separate Stream. Theoretesch kënne mer hei an d'Wüste nach goen, well hei nach Schräiner sinn. Oder hei e bëssen duerchreesen. Kucke mer mol, wat mer esou alles maache kënnen. Jo, oder mir ginn op d'Robinson Crusoe Insel, dat geet och. An dat dunn ass och e Schräin, dat ass e Kampf, dat ass eng Kraftprobe. Deen hunn ech gehaasst. Dat ass eng Kraftprobe schwer. Kënne sou vill am Fong man, duerch alles hei reesen. Ech denke mir kucken vläicht nach déi Insel haut ze man. An da si mer fäerdeg fir haut. Ech denken dat ass dat einfachst. Ech hoffen do ass e Boot oder sou, woumat mer do riwwer kommen. Esou wäit kënne mer definitiv net schwammen. Jo, dat wären zwee Schräiner. Mengen ech mol. Ech mengen, dass dat do och e Schräin ass. Mee ech mengen, ech si mer zimmlech sécher. Also mir man dee Schräin. An elo wëlle mer nach op déi Insel hei. Déi Insel ass cool. Dat ass, ech giff mengen, meng Lieblingsmissioun a Breath of the Wild. Well se ganz relativ unique ass. Sou, ech hoffen, mer gesinn hei iergendwou, fannen e Boot oder sou. Soss muss mer eis Cryo-Modul bis dohinner benotzen an dat wär e bëssen Aarbecht. Do hannen ass nach e Krog. Gucken, ob mer bis, bis dohinner packen. Ah, do steet souguer den Déngen drop. Lol, den Oliver ass einfach do. Da solle mer deem mol einfach moien. Huet deen dann ze zielen. Okay, wat huet en eis ze soen? Ah, hei ass iergendwéi eng Truh verstoppt, oder? Mir grad 6 Auer moies, RIP. Der Schatz des Helden. Ass dat eng DLC-Missioun? Nee, oder? Nee, dat ass keng DLC-Missioun. Die Klippe steil weisen zum Schatz Den zur Zäit der 17 ech dort. So um 17 Auer muss mer hei iergend, mengen ech, fanne mer hei iergendwou eng Truh. Weess awer net méi wat do dranner ass. Boah, ass net sou wichteg. Wéi gesot, d'Quests mussen mer net man, mee d'Schräiner géife mer gären awer finishen. Jo, ech denke mir man d'Cryo-Alternativ. Mir sprange lo einfach vu Block zu Block. Bis dass mer do ukommen. Dauert vläicht e bësse méi. Geet awer. Gi mer schonn ugegraff. Soll mer eis bewegen, kann en eis net treffen. Das ist de Virdeel. Boah, dee soll mech lo net hei nerven, well soss stierft en. Da gëff mer Bou, du bass dout. So. Gutt Nuecht. Dat ass einfach eng Kraftprobe schwierig. Dat gëtt rëm e Kampf. Ah. Lo scho keng Loscht drop. Do kënnt e bësse méi schlëmme Géigner. Wann deen eis a Rou léisst. Ech dinn och mol meng Rüstung un. So. Boah, ech weess net, ob dat esou schlau war, elo hei schwammen ze goen. Link, mee wann s du mengs. An do ass souguer e Boot mat engem Krog, lel. Jo, an hei gëtt et elo e Kampf, dat gëtt nach ätzend. Bon, ech späicheren hei kuerz. Se ass am Fall wou mer giffe stierwen, si mer wéinst op der Insel. Spéitstens no deem Kampf hu mer wahrscheinlech och manner Waffen, dat heescht dat Kroggblat kënnt ganz gutt. Kënne mer dann oprafen a mathuelen. Mir hunn och e puer Guardian-Waffen, dofir de Kampf kéint an sech ganz chilleg ginn. Mussen halt just oppassen, je nodeem wéi eng Waffen dee benotzt. Äh, looss mech just kuerz meng gutt Kleedung undoen. An da kann et lass goen. Sinn der 3 Waffen, dat ass schon mal gut, dann huet e kee Schutzschild. Ah, du schießt einfach direkt op eis, okay. Wéi vill Damage huet dat gemeet? Ja, 600, dat geet sou. Ups. Oh, dat huet net getraff. Schued. Ah, Moment. Geh op Distanz. Dann huelen wir eis mal erëm eng Wächterwaff. Wat hunn ech denn de Bou, dee méi Damage mécht? Äh, de beschten ass den do. Königsbou. Ja, dee mécht definitiv méi Damage. Okay, hu mer e Bombenpfeil? Nee, huet natierlech net. Äispfeil. Nice. Schéi erofgedréckt. Oh la, oh la, oh la, oh la. Lo si mer awer schéin futti gaang. Fësch iessen. Hyrule Barsch. Schéin, déi ginn een Häerz a mir hu vill där Fësch. Ganz gutt. Nach 500 Liewen. Lo geet e wahrscheinlech an de Lasermodus. An down. Tiptop. Red Eye, moin! Wéi geet et? Sou, dee Schräin ass dann och gekläert. An elo gi mer op d'Robinson Crusoe Insel. Dat gëtt cool. Dat gëtt richteg cool. Dorop freeën ech mech. Ah, an hei kritt een d'Kletterausrüstung. Och gutt. Okay, dat heescht, dee Set hu mer och geschwë komplett. Do feelt nëmmen nach d'Box. Ech wosst guer net, dass een déi hei kritt. Lol. Einfach um Mier kritt een Rüstung fir ze kloteren. Och gutt. Jo, elo fuere mer mam Boot op déi Insel. An da gesitt der jo, wat do geschitt, falls der nach do sidd. Da kënne mer geschwë rëm an Ausdauer investéieren, dat ass cool. Nice. Jo, dat ass en grousst Spill fir ze Let's Playen. Dat kascht vill Zäit. Sou, hu mer Waffespot? Ja, hu mer. Nee, hu mer net. Okay, Bumerang muss stierwen. Wobei. So. An da fuere mer mam Boot. Do läit nach eng Muschel. Sammele mer mol nach an. Oh jo, déi gëtt vill Liewen. Dat ass gutt. Ja, esou fiert ee mam Boot a Breath of the Wild. Ginn natierlech och nach aner Methoden, mee dat dunn ass déi, meng ech, déi Method, déi ursprünglech mol geduecht war. Dann gëtt eng cool Prüfung. Ech lieben die Prüfung. Ech weess just net méi, ob dat och e Schräin gëtt. Putain, man. So, lo misste mer einfach wieder aus kënne fueren. Harold's Schirm ist jetzt einsatzbereit. Oh, lo mal einfach Speed drop. Nein, ganz schnell speichern. So, Jodverde si mer ukomm. Dat ass eng cool Insel. Hei gëtt et nämlech eng Prüfung. Ech weess net wéi een se aktivéiert. Muss e sech. Wer auf diese Insel weilt, bekommt eine Prüfung zugeteilt. Werkzeuge waren bislang deine Kraft. Hast du je ohne eine Prüfung geschafft? Ja, leck ab die Werkzeugstelle dich hier der Prüfung mit der Kraft, die ruht in dir. Jo, hei verléiert een nämlech alles an fänkt een enker ganz vu frësch un. D'Saache kritt een natierlech zréck, mee jo, soulaang een op dem op der Insel hei ass, ass et nix da. Jo, an et geet drëms, ech mengen esou 3 Kugelen an esou eng an déi 3 Sockelen hei ze stiechen. Alles fort. Momentan späichere geet net. Ok, aner Saach ass just, Iessen ass och fort, ne? Jo, also mir musse lo wierklech oppassen, mir musse lo wierklech e bësse stealthy-méisseg do iwwert déi Insel rennen. Ech mengen eng Kugel ass souguer bei engem Hinox verstoppt. Dat gëtt zimlech witzeg. Oh, alles mathuelen wat mer fannen, ne? Super wichteg. Dat eenzegt wat mer nach hunn sinn eis Moduler. An dohanne läit eng Aart Waff oder sou. Dat ass zimmlech cool. Also wéi gesot ass meng Lieblingsprüfung. Maan ech ëmmer erëm gär. Jo, hei hu mer e Bengel fonnt. Yay. Bengel mécht grad mol 2 Damage. Cool. An do si Géigner, déi grad eppes grillen. Oh, geil. Oh, Moment. Den hie gesäit es nach. Da muss man sech iwwerleeën, wéi mer do lo ruginn. Do läit e Schild, gell? Bon, ech géif soen, mir man déi futti mam Magnéit. Kënnen déi technesch esou besiegen. Lol, schmeißt jemand Feier op eis. An huet sech selwer ëmbruecht. Lol. Ja moin. Rëssbananen. Ja, Bananen ze kache sinn net sou cool, also ze verbrennen. Da ginn se leider net méi sou ganz gutt. Dat kënne mer alles asammelen, dat sinn alles Waffen. An hei ass e Reiseschwert. Nice. Dann hu mer jo schon eng net allze schlecht Waff, déi mécht ëmmerhin 5 Damage. An en Apel. Kann man heiraus a Feierholz man? Nee, kann man net. Oh, guck, da ass en Durian dran. An eng Zitterfrucht. Oh, oppassen, do si Géigner. Verrostetes Schwert mécht souguer 6 Damage, okay. An e Soldatenschild, jo krass. Hei si jo déck déi gutt Waffen op der Insel. Lel. Wosst ech mol net. Ech mengen do uewe schléift den Hinox, oder? Gi mer mol einfach kucken. Das sind Elektroschlämer. Ech hu keng Urbosa grad, äh, dat ass bëssen blöd. Lol, ech hunn einfach de Stroum weidergeleet. Och gutt. Oh Gott. Schnell eppes iessen. Ja, schon den Durian verbrauchen. Hm. Ja, et géif wahrscheinlech nach Durian hei. Ah, so, dat Elektroschleim ass halt dat Schlëmmst. Ja, den ass down. Okay, gut. Voilà, den huet elo scho mol seng Waff verluer. An ass ass off. Okay. An déi hunn e gutt Stéck Fleesch do. Dat gënne mer eis natierlech. Warte mol, hunn ech meng Waffen alleguer? Ja. Ah, an do ass och e Sockel. Okay, gutt ze wëssen. Muss mer just nach d'Kugele fannen. Do ass eng Kugel. Déi ka mer stealthy, mengen ech, kréien. Ech géif dat stealthy-méisseg probéieren. Also, dass mer guer net géint e kämpfe mussen. Ech weess just net, wéi gutt dat geet. Oder waart mol. Nee, weess de wat? Ech schloen deen einfach mat der Këscht futti. Dat gëtt elo witzeg, wann et funktionéiert. Ech denken awer schonn. Ech mengen, ech hunn dat ëmmer esou gemeet. Greif mech net un oder du stierfs. Merci. Oh nee, do ass d'Këscht futti gaang. Oder si ass nach do, mee nee, si ass futti gaang. Gutt, wéi besiegt man deen am beschte lo? Mir hunn leider kee Bou. Oh lol! Okay, uff. Zerschmeißt einfach den Dingen op eis. Huet hien eppes am Grapp? Ja, huet en. Hä, wat läit do? Ah, Steen. Kugel ass gefall. Boah, schon Kugel mal einfach mat. Ähm. Lol. ich habe noch nie so probiert. Ass en nach hannert eis? Nö, ne? Da wär déi éischt Kugel scho geléist. Okay, a wou ass hie lo? Ech gesinn hien net. Wou ass hien? Ah, do. Hunn ech keng Waff am Grapp? Nee. Dat geet natierlech och esou mat Bommen, ne? Wat huet dee wëlles? Lol, dat war keen Treffer. Lel. Ja, ass e bëssen en Arbeitssieg, awer kréie mer schon hin. Vielleicht ist den an der Halschent. An huet e Bou fale gelooss, oder? Oh lol, elo wäert ech stierwen. Jo, dat huet wéi gedo. A mir hunn e Knochenbogen fonnt. Awer kee Pfeiler, lel. Jo, an domat ass en down. Déi Upgrades kann een by the way och ausschalten, ne? Also ween hei en Challenge wëll hunn an déi schon huet, déi kann een och deaktivéieren. Boah, geil. Maxi Röstlachs. Lachs. Geil. Guck mal och déi Waffen, déi een do hänken hat. Yes, hat mer, hu mer. Sehr schön. Sou, wou ass déi nächst Kugel, ass d'Fro. Gi mer mol hei op de Bierg. Oh nee, Elektroschleim. Hei ass souguer eng Truh. Do ass mol nach e Sockel an do ass eng... Okay. Dat kënne mer bei Nuecht gäre man. Einfach eis hei duerchschläichen. Dann d'Leeder erop. Och Ritterschwert, och gut. Ah, ech sinn entdeckt ginn. Den do ass relativ geféierlech. Den muss man wahrscheinlich mat Bullet Time kréien. Also paréieren. Nice. An iergendwéi schéisst mat den Pfeiler op eis, mee gutt. Menge Kit, dee kann net esou gutt treffen. Feelt nach eng Kugel. Déi lescht Kugel war meng ech bëssen schwéiereg. Dat sinn déck staark Géigner. Ech meng déi läit do iergendwou. Ja, do läit se. Äh. Nice Headshot. So, a wou ass de Sockel? Dat weess ech lo net méi. Ass deen net ganz am Ufank? Ganz am Ufank vun der Insel, war dat net esou? Gi mer mol kucken, ob am Ufank eppes ass. Ja, do ass de Sockel. Okay, tipptopp. Dann ass déi Insel och gepackt. Ech mengen, déi mécht awer och e Schräin op. Ech si mer do net sécher, mee normalerweis mat den Kugelen geet ëmmer e Schräin op. Dat ass eng Schräiquest, ne? D'J-Werde. Jo, genau. Äh, do geet d'Cryomodul an dann ass deen do uewen tiptop. Dat schwëmmt einfach, lel. Nee, lo fällt de Ball einfach erof. Rip. Dee Ball, deen trollt mech dach. So, lo awer. Voilà. Agepackt. Keng Ahnung, ob de, ech mengen de Schräin huet keng Missioun méi an sech, mee weess ech och net méi. Jep, lo taucht do de Schräin op, genau. Nice. Voilà, a lo kréie mer och eis Items zréck. Yay! A mir däerfen de Schräin betreten. Sehr schön. Den ass do uewen. Oh, do si Trüffelen. Geil. Geilen Trüffel. Ah. Do brauch man nämlich wirklich etwas. Verstoppt sich do vielleicht eng Truh? Aha. Soldat in zwei Hände. Ja gut, wow. Ech weess guer net op hei elo nach Monstere spawnen op der Insel. Vläicht nom Blutmond, mee ech si mer do net ganz sécher. Ech war ni méi op der Insel, nodeems ech de Schräin geléist hunn. Keng Ahnung, ginn vläicht och nach deen een oder anere Croc hei, mee. Wär héieren ech eng Kou hei? Kuckuckschide-Schrein. Ass dat och einfach eng Belounung? Dat gesäit no einfacher Belounung aus, genau. Chilleg. Oh, an dat ginn 300 Rubiner. Oh, nice. Dat ass gutt. Mal déi éischt Halschent fir eis éischten äh, antikes Rüstungsgedöns vollstänneg. Fannen ech gutt. Und nach ein Zeichen der Bewährung. Ass dat net herrlech? Jo, lo ass d'Fro, kréie mer nach 7 Schräiner lo ganz schnell hin iergendwéi, dass mer sou kuerz virun eng Auer awer fäerdeg wären? Dat wär schonn net schlecht. Da mol kucke wéi eng Schreinquests mer hei sou hunn. Vläicht bitt sech do eng un. Deen Schräin do uewen hu mer geléist, ne? Oh, de gesäit zwar, Moment, de gesäit zwar ongeléist aus. Tatsächlech, den hu mer net. Okay. Da kënne mer jo bei dee reesen. Äh, wéi maache mer dat am beschten? D'Strooss bis dohinner huelen. Ja, ech mengen, dat ass am beschten. Dann huele mer d'Päerd an dann gi mer iwwer d'Strooss do. Tja, dat ass eng ganz gutt Léisung. Ähm, das ist die Strooss do iwwer, ne? Ass do eng Strooss? Ech gesinn déi lo net. Anscheinend ass do awer eng, hä? Ënnen ass e Floss. Ass d'Strooss hei ënnen? Ah, hei. Okay. Tipptopp, de Kackbo ass rëm do. An hei ass och e Schräin in der Nähe. Okay, dann hauen mer mol d'Aen op. An jo, bei sou dichte Wälder ass oft Frame Drops bei Breath of the Wild leider. Dat huet een och iergendwéi ni gefixt. Hei ass och e Stall. Dann ass de Schräin iergendwéi hei vum Stall. Dat ass de Stall am See. Deen hunn ech och relativ spéit réischt opgedeckt op der Map. War dee leschten, deen ech wosst guer net, dass deen existéiert. Hunn ech nëmme rausfonnt, well ech hei random laanscht gelaf sinn. An de Schräin ass wahrscheinlech dann iergendwéi do uewen. Hm, do hanne kann een eppes opsprengen. Was ist denn do dran? Ne? Ah jo, lol. Das ist verstoppt. Ist das noch etwas hei? Nö. Egal, dann los jetzt dich rein, Mann. Let's go. Dann kënne mer deen och, da kënne mer d'Strooss weiterreesen oder si mer jo op dem Kap iergendwann aus dem Dschungel raus, rëm un der Küst. Im Gleichgewicht, okay. Ah ja, stimmt. Äh, jo, dat muss ee jo dann einfach nëmme freezen, ne? Genau. Hei dat gläicht. Oh, dat brauch lo bësse lang. Rip. Ritterschwert. Äh, dat huelen ech tatsächlich mat. Ech mengen, d'Krockblatt brauche mer wierklech net. Äh, lo léisst een dat natierlech net falen. Oh, sogar, und déi ass sogar geboostet. Nice. Ass dat d'Truh? Nee, ginn nach Truhen. Ah, do uewen ass nach eng, okay. Hei muss een wahrscheinlech e bëssen timen, oder wéi gesäit dat hei aus? Also dohinner kënnt ee méi bei d'Truh. Ah! Ah, ja, okay, ech verstinn. Äh. Also dat muss rof sinn. Da muss dat mat Wucht, mengen ech, rofgeschlo ginn, ne? Dofir wahrscheinlech och dat Schwert. Mee hu mir dann eng aner Waff, déi dat vläicht besser mécht? Äh. Nee, hu mer leider net. Ech mengen dat. Ah, wobei. Déi Plattform ass och instabil. Do muss erop gejeet ginn. Dat ass, dat ass Ech mengen dat war esou. So, an da kënne mir eis heihinner stellen an da gi mir erop gejeet. Ah, nee. Okay, ass dann Truh magnéitesch? Vielleicht ist die schwer genug festzuhieten. Ah, oder wir müssen hei stoen, fir do Energie ze ginn. Dat mécht méi Sënn. Äh. Geht an die richtige Richtung. gutt, do fléie mer dann dohinner. Hä? Da muss dat hei awer och funktionéieren. Do muss ech iergendeppes falsch gemaach hunn. Hä, wou ass d'Truh hin? Ah. Also de Schrein ze léisen ass schwéier, mä un d'Truh ze kommen, dat... Ass awer sou goen, mee dann halt. Oh, just net. Sadge. Warum zu kurz? Keine Ahnung, ob dat déi richteg Lösung war, mee si huet funktionéiert. Oh, Reaktor kann, dat ass ëmmer gutt. So, elo géif ech soen... Ah, shit, dat huet net funktionéiert. Okay, elo muss mer eis nämlech do ropjeeten. A währenddeems d'Modul aktivéieren. Oh. Dat, do muss man schnell sinn. Lol. Okay, wéi maache mer dat elo am beschten? Äh. Wéi maache mer dat am beschten? Ähm, déi freezen an dann direkt de Magnéit an d'Hand huelen. Hm. Oder wart mol. Wart mol. Kann ech dat? Sinn ech gläich sou schwéier wéi d'Truh? Nee, déi Truh ass definitiv méi schwéier. Jo, okay, dat huet de Problem geléist. Dat war d'Truh? Jo, tiptop. Ma sehr schön. Och deen Schräin ass da gepackt. An dann kënne mer weiter reiden. Also nach Rüstling. Do wär e Krogrätsel gewiescht, dat skippen ech awer elo mol. Hei géif et rëm en Schräin iergendwou ginn. Ah, kuck, den Déngen ass grad do. Ja, gutt. Wou verstoppt sech dann hei e Schräin? Mengt dass e Yiga hannert mer irgendwou. Oder virun mer. Ah, dee soll net nerven, Mann. Kuck, ech hunn dee getraff. Nice. So, wou fällt dat Stéck hin? Dat gi mer eis plécken. Dat brauch mer nämlech deemno wéi wat et ass. Oh, do sinn souguer 3 Schatztruhen. A mir kruten Faroda, äh, Farodra Schuppe. Okay, de gréngen heescht Farodra. Gut. Neidra ass dann wahrscheinlich den rouden. Da si puer Truhen. Kann een déi am Schwammen opman? Nee, das ist Genshin Impact. Lel. Oh, dat war fail. Feuerstein, okay. Holzpfeil. Ech gesinn de Schräin just net. Hm. Ech weess net wat de Sensor do fonnt huet, mä. Boah, ech géif d'Zora-Rüstung mol kuerz huelen an dee Wasserfall do eropschwammen, I guess. Oh, do si Bananen. Mathuelen. Geil. Jo, gesi mer dann e Schräin. Et reent hei super staark. Ech denke ech gi mol zréck op d'Strooss. Wann de Sensor nach eng Kéier ausschléit, kënne mer eis jo nach eng Kéier ëmkucken, well ech gesinn hei elo direkt keen Schräin an déi liichten jo awer och krass, och wann et sou e bësse méi donkel ass. Anscheinend ass zwar een an der Géigend, mä ass leider net wou deen hei soll sinn. Hm. Schwamme mol un d'Ufer. Geht zwar a Richtung Schrein. Do steet de Mann aus, also an déi Richtung, okay. Lol, mir kommen ëmmer méi no, okay. Ass denn en Draach ënnerwee? Kënnt dee sou oft hei laanscht? Lol, hei kann een dee jo farmen. Okay. So, hei ass e Schräin. Normalerweis ass dat och kee Schräirätsel, well Schräiner, déi direkt piepsen, sinn normalerweis opgedeckt. Soll schon de Wasserfall en Eck erop, oder? Ah, läit do eventuell... Eventuell ass de Schräin do ënnert der Plack verstoppt. Dann ass dat am Dschungel gewiescht an net an der Wüste. Okay. Ka sinn, dass ech dat verwiesselen. Ka gutt sinn. Hm, nee, gesäit zwar net sou aus. Oh, wierklech. Ah. Ass hei elo eppes drënner? Irgendwie net. Schon geht nach méi rop. Ah, oder Moment. Schon nees den Drache latscht. Lel, dee kritt jo hei déck oft. Kann jo wierklech farmen. Ja, anscheinend ist der Schrein hei. Soll ich schon de Wasserfall rop? Well se sech hei net vum Blëtz treffe loossen, ass dat net sou eppes. Mengen, si mer net méi sécher. Ech gesinn halt néierens en. Keine Ahnung. Bon, am meisten léisst ee sech hei vum Blëtz treffen an da kritt een och iergendwéi eng Rüstung oder esou. Ah, lo schéit de Blitz natierlech an, do wou ech of sinn. Ich beschütze dich. Okay. Bon, ech weess net, ob dat ee Schräin ass. Dat kënne mer jo herno eng Kéier kontrolléieren, wann ech zréck op d'Strooss ginn. Mee deen ass an der Géigend gewiescht, deen huele mer eis. Dee gëtt och einfach ouni Rätsel belount, fannen ech gutt. Isolierhose, ja, déi ass gutt. Den ganze Kostüm schützt eis herno vum, vum Donner. Dat ass cool. Déi kréie mer alleguer hei am Dschungel, dee ganze Kostüm. Ech weess just net, ob een dee verstärke kann. Dat weess ech leider net méi. Mir wäerten dat nach 5 Schräiner hikréien, oder? Bon, an enger Stonn ass alles net gemeet, mee bon, jo. Ech géif awer ganz gär elo nach 5 an dësem Stream man, dann hu mer d'Halschent hannert eis. Déi aner Halschent kënnt dann iwwer d'Feierdeeg. Op piepst et lo net méi an d'Strooss ass direkt dernieft hei gewiescht. Ja okay, dann war dat anscheinend deen. Cockpoo kommt wohl nicht. Ah ja. Wien ass heen? Dee verkeeft Saachen, lol. Dee verkeeft Banannen fir 99. Oh. Deen huet der awer 99 Vorrat. Jo, gutt. Ech wëll awer keng 99 kafen. Lel. Verkeeft deen och? Also, keeft deen och? Nö. Ah, dat ass en Yiga, okay. Ja, ass och vill ze deier. Ah, den nervt eis lo net. Komm, weiterreesen. Wir müssen un dat Kap do kommen. Immer Schrein in der Nähe. Okay. Anopale. Dës Richtung oder an déi aner? Scheint an dës Richtung. Okay. Sinn hei an de Bierger verstoppt. Da uewen ass schon de Schräin, wou mer demnächst higinn. A wa mer ënnerwee Schräiner fannen, dann huele mer déi mat, ne? Gi mir mol op de Bierg do an da kucke mer, vläicht gesi mer de Schräin jo. Do ënnen ass nach een, ne? Ass dat e Schräin? Ech erkennen et mega schlecht. Oh! Ja, okay, do ass een. Da waart, ech klamme just wierklech nach eng Kéier op de Bierg. Villäicht gesäit ee vun do jo nach Schräiner, da kënne mer eis se all markéieren. Oh, wéi roueg ass dat hei. Sehr schön. So. Da guck mal mal. Also den ee Schrein ass jo do ënnen. Dat ass wahrscheinlech déi, déi de Radar ausgewielt huet. Falls hei net nach en aneren iergendwou ass. Hm. Et schéint deen ze sinn. Okay. Ja, et ass awer wierklech deen. Ausser hei hannert de Bierger ass nach een verstoppt. Dat ass de Liebessee! Oh mäi Gott, do gëtt nach eng mega süß Quest. Ja, genau. Hunn déi sech lo scho fonnt oder muss een do nach iergendeppes man? Ja, gëtt Maxi-Rüben. Mee ja, hei ass och iergends eng Quest, wou sech zwee mussen treffen. Ech weess net, ob si zwee dat sinn. Hummer keeft schlecht glëtschen. Mee dat ass nëmmen eng Nebenaufgabe, dat huet näischt mat engem Schräin ze dinn. Bon, mir hunn anscheinend een, da maache mer dat. Gëtt vläicht e puer Rubiner, déi brauche mer halt. An do ass den, gesäit een de Schräin wou mer hi wëllen, nice am Hannergrond uewe lénks. Jo, da gi mir dem Gerudo déi Blumm droen. An sammelen d'Maxi-Rüben hei rein. Dat ass cool. Okay. Jo, ah, nëmmen 20 Rubiner, lame. 100 Rubiner, ah, okay, okay, Gerudo war, Gerudo war der Meinung och, nice. Nice, jo, kleng Sidequest an engem Gebitt, wou een halt un sech net wierklech higeet, wann een d'Story verfollegt. Ass awer cool. So, mir ginn nach enker kuerz ganz bis un d'Spëtzt. Do ass bestëmmt nach e Krog. Hä? Ja, déi Crocs sinn halt express sou geluecht, ne, dass een an der ganzer Welt iwwerall hikënnt, dass een halt och sou Sidequests an den See der Liebe do fënnt, ne, well dat, dat ass dat wahrscheinlech opgefall, dat ass en Häerz. Mega cute, ne. Sou, schreinméisseg ass hei awer nix. Sensor schléit och net aus. Jo, da gi mer erof bei déi Strandbewunner. Déi hu bestëmmt do och eng Statue an ech gesinn do awer eng Truh. An nach eng Truh. Oh, dee Séi ass voll mat Truhen. Da gënne mer eis déi awer mol. Feuerpfeiler, oh, dat ass gutt. Dat ass strong. An dohanne läit och nach eppes. Okay, gutt Nuecht. Merci fir am Stream ze sinn. Bis muer. Oh, ech kréien déi Truh lo net raus. So. 20 Rubiner. Ja, halt nees Geld fonnt. Dat ass gutt. Ja, wéi gesot, mir brauchen déi Rubiner onbedéngt. Mussen do wierklech opstocken, well déi 4 Feeë brauche mer fir eis Rüstung, meng ech, komplett opzerüsten. A mir brauchen dann och nach vill Rubiner, fir déi Rüstung iwwerhaapt ze kafen. Jo, a lo zréck zu den normale Shrines. Back on the street. Äh. Ja, dat ass sou korrekt. Geet an dës Richtung. Ja, dat ass wierklech den ee Schräin dofir gemengt, okay. An dat ass sou eng kleng Strandbewunnschaft. Déi hu bestëmmt eng Statue fir ze bieden. Dat heescht, hei kënne mer mol endlech eis Orbs, déi mer gefarmt hunn, och aléisen. Sehr schön. Dann let's go. Ech weess guer net méi, wat hei d'Rätsel war. Ech war net oft hei. Dat ass sou eng verloossen Inselstaat, keng Ahnung, ganz komesch. Awer mega cool, déck schéin an esou, mee jo, si huet halt net vill mat der Story ze dinn. Alles fällt, dat ass alles sou um Abgrond vun Hyrule. An dat huet rëm eppes mat Woen ze dinn, okay. An do war de Wächter bei eis. Ja, dann di mer mol rëm besser Rüstung un. Boah, schon den mat dem Dëngen hei freck, oder? Souguer ee mat 100 Liewen, krass. Oh, ech hu guer keng Waffen dobäi, lol. Nice. Ritterschwert. Dofir hu mer kee Plaz. Okay. Muss mer awer unhuelen. Ah, dann schmeißt d'Lanz fort. Hu mer hei nach eng Truh? Do. Déi ass net metallesch. Okay, mussen eise Würfel mathuelen. An d'Truh wahrscheinlech och, oder? Opal, jo, geil. Suen. Ass ëmmer gutt. Ah, gutt. Do muss mer d'Hënn e bësse erofsetzen. Oh, dat ass ze vill. Ups. Ganz e bëssen. Jo, dat ass perfekt. Oh, perfekt. Schrein ass geléist. Truhe hu mer och. Ah nee, das ist ja am Fong dick einfach. Ah nee, Moment, Moment, das ist nicht so einfach. Eigentlich doch. Dann muss op de Maximum, da kommen wir hei drüber. Voilà, dann haben wir den Block. Lehn den do drüber. Nice. Nach 4 Schräinen, okay. Tipptopp, dat geet jo. Mir hu jo schonn een nees am Viséier. Et giff eng Schräin Missioun do ënne ginn, mee déi kënne mer nach net man. Do misste mer a Gebitter goen, déi bëssen ze krass sinn. Dat kënne mer leider nach net man. Ech denke mir bleiwen einfach elo op der Strooss a reide weiter. Dat hei kucke mer eis eng aner Kéier un. Ech géif just meng ech meng Orbs elo nach sichen. Da ass bestëmmt iergendwou eng Statue. Am Angel steet. Ass hei d'Buergermeeschterhaus? Ech mengen d'Statue steet beim Buergermeeschter. Hei, hei lieft et sech gutt, ne? Jo. Einfach chilleg. Ganz einfach d'Liewen. Jo. Einfach so Fëscherduerf. Geil. Äh, d'Statue ass wou? Rüstungskrabbe. Ah, dat do gesäit nom Buergermeeschterhaus aus. Dann ass do bestëmmt och iergendwou d'Statue. Oder och net. Ah nee, dat ass hat, okay. Oder déi sinn halt einfach net religiéis hei um Stand. Dann, dann wunnen ech hei direkt. Dat ass chilleg. Ja, ech sinn net sou Fan vu Religioun. Leit kënnen gleewen, wat se wëllen, mee solle mech domat net nerven. Just a Breath of the Wild, do géif ech ganz gären dann meng Orbs awer ewech ginn. Jo, hei mol nach rop. Eng hei gouf et och sou eng Missioun, wat sou eng Art Zeremonie ass fir iergendeppes, mee iergendeppes mat dem Waasserfall war dat, mee guer keng Ahnung, ech weess guer net méi wat een hei alles maache konnt. Bon, wéi et schéint hunn déi hei näischt. Dann gi mer zréck op d'Strooss Richtung den Schräin. Mir si dann och gläich an Hateno. Spéitstens do hu mer dann eng Statue. Dat huet einfach heavy Mario Sunshine Vibes gehat. Sou gutt Spill. Sou, zréck op d'Strooss. Weess net genau, wéi komme mer elo mat der Kaart. Ja, am Fong missten mer hei scho Schluss man. An dann hei zu Fouss weitergoen. Iwwer d'Bierger. Natierlech fänkt lo u. Lo wëll ech kloteren, lo muss et natierlech erëm reenen. D'Spill weess einfach, wann ee wëll kloteren. Däerf een einfach net op d'Bierger kucken oder an d'Richtung vun de Bierger rennen. Ja, dat huet elo erëm kee Wäert. Ah, mir sinn awer ukomm. Okay, gutt. Es ist schued, dass et elo erëm reent, mee et gëtt jo geschwë erëm Sonn an och leider erëm Nuecht. Wär net schlecht, wa mer nach virun der Dämmerung un de Schräin kommen, deen do uewen ass. Do gesi ech schonn nees Géigner eis. Kann eis awer eigentlech egal sinn. Mir rennen zwar an déi falsch Richtung, wir mussen dohinner. Oh Junge, kommt mech net nerven. Besonnesch dee Wäissen net. Deen huet super vill Liewen. Da leeft e Croc ronderëm, och cool. Un déi Basis kann ech mech guer net méi erënneren. Wosst net, dass et déi nach hei gëtt. Das ist awer eng Maxi-Rübe, wann ech dat richteg erkennen. Genau so ass et. Na dann, let's go. Ab zum Schrein. Nice, ukomm. Let's go. Ah, das ist genial. Wie mer virukommen, also ziemlech gutt. Muss elo just erëm eng kleng Strooss fannen, wou vläicht e puer Schräiner sinn. Da gëtt et erëm eng Kraftprobe. Ma tipptopp. Just mat engem Dëngen halt. Ah, perfekt. Guten Timing. Ja, deen ass gläich dout. Ah nee, ech hunn net opgepasst. Dee geet elo a säin Beast Mode do. Jo, sehr schön. Einfach down. Oh, das Schild kann ich nicht mitholen. Manch aber. Déi schmeissen mer fort. Dat ass jo esou geschwë futti. Nach e Bou. Ähm, hu mer do och iergend e Bou fir fortzegoen? Ja, deen do. Dat ass zwar en Holzbou, mee bon. Mir géifen der elo an der Wüste nach e puer afalen, déi ee kéint eventuell man. Hunn ech awer elo net esou vill Loscht drobber. Mee soss fällt mer halt elo direkt näischt an, wat mer kéinten vu Schräiner fannen. Brauch nach 3 Stéck. Vun hei gesäit ee mengen ech näischt. Na, déi Insel, do ware mer. Am Schnéi gëtt et nach vill, jo. Do war mer och nach net esou vill. Gëtt nach dat Labyrinth. Ma dann eng einfach Schreinquest villäicht einfach. 2 in 1, dat ass dee Blödsinn mam Pfeil, ne? Mhm. Dat sinn alles riesen Challenges, bis op den 2 in 1, dee kéint een eventuell man. Wou ass deen? Do. Do muss een einfach nëmmen e Pfeil duerch zwee Rénger kréien. Eigentlech ass dat och déck easy, mee ech weess net, muss een d'Rénger just fannen a dann duerchschéisse kënnen. Do huet een am beschten e Bou ze huelen, dee vläicht méi wäit schéisst, mee esou een hu mer elo net derbäi. Do reese mer lo mol einfach hin. Die Quest ass awer eigentlich net schwéier. Do sinn se schon, déi Rénger. Wat fir war schon? Ech mengt, dass den hei ënne gewiescht. Mee et kann een och méi Rénger mengen ech hunn. Ganz et gi puer Léisungen, mengen ech mol, mee ech mengen et sinn déi zwee hei. Nee, Moment. Sturm ist bereit. Siche grad déi Rénger. Dierf net all ze schwéier sinn. Äh. Muss de just dee richtege fannen. Ah. Ja, mir hunn natierlech nëmmen den elektresche Bou hei. Gutt, dass elo d'Donnerwieder erëm ass. Guck den do, déi zwee ginn hei sinn an da soss kennt een do duerchschéissen. Mengt sinn déi zwee vun hei aus. Ech mengen, mir Feller schéissen einfach net wäit genuch. Ah, oder? Nee. Den do? Geht das? Oder vun hei? Ja, nee, dat gëtt méi schwéier, oder? Oh, wann d'hei ophale géif mat stiermen. Sinn déi zwee méi vun där do Säit aus, mee ech muss méi wäit schéisse kënnen. Brauch en anere Bou. Brauch ech e bessere Bou, dee méi straight a méi schnell schéisst. Menge ee vun den Orni Bou oder sou. Bon, da gi mer bei d'Orni, wa mer do Schräin fannen, dann ass et jo am Fong ganz schéin, well ne, do si bestëmmt och nach Schräiner. Gi mer mol kucken ob si Bouen iergendwéi hunn a verkafen déi relativ gutt Stats hunn. Da ass eng Sidequest, oder? Oder och net. Mengt et ass souguer eng Schräinquest. Finde Kiel. Hm. Do ass anscheinend de Krog, dee mer nach net hunn. Boah, hei kënne mer eis elo mol bieden. A méi Ausdauer kréien. Nice. Ups. Perfekt was zertrümmert. Nice, lo hu mer vill Ausdauer, dat ass cool. Ja, da gënne mer eis nach schnell en Häerz. Mee dat ass d'Fro, wou kënne mer hireesen? Hei ginn et bestëmmt Schräiner. Ech mengen am Blizzardtal hei ass souguer ee Schräin. Bon, ech mengen, ech maachen awer hei Schluss. Dat heescht, déi nächst Kéier maache mer hei weiter. Dann mam Ben, deen dann d'Komplettlösung mat derbäi huet. An da fanne mer déi restlech Schräiner. Ech soe Merci fir d'Nokucken an eng schéi Nuecht gewënscht. Bis dann.